Hello an häerzlech wëllkomm! Woo! Schéine gudden Owend, et ass un. Ech muss de Michel nach muten. Hello! Yeah. Voilà, lo héieren d'Leit dech och. Ah Gott, hunn ech dat erëm geréckelt. Ech réckelen net all Game, kann net sinn. Ja, muss ëmmer e bësse rof, e bëssen no lénks. Hat mer et. Voilà. Hello an häerzlech wëllkomm. Mam Scatman si mer ënnerwee a mir maachen haut eng politesch Analys vun de Wahlen. Waart all schéi wiele, Kanner. Waars du wiele, Michel? Ah, leider net, well ech sinn zu Innsbruck. Ja, hat ech just Bréifwahl gemaach. Nee, ech hunn se en se Bréif geschéckt, Oh, dass ich ech hun net wiele ka vergiess. kommen. Ah, okay. Jo. Yes, yes. Bon, Naja. kommen wir zum richtigen Thema, Ja, gell? voilà, fangen wir League of Legends. Wéi, wéi, wéi. Nee, okay. Wéi. Ma also. Äh, menger Meenung no Standardbands, kann dat sinn? Ja, ma geht schon mal lass mat der Mëtt. Am Moment äh, merkst du wirklich, d'Mëttlane ass schon Hauptfokus Band so. Fitz Kassadin einfach nëmmen extrem, mm, extrem nerveg an der Mëtt. Ultra ultra schwéier einfach géint si ze spillen. Bon Kassadin geet elo nach fir géint ze spillen, mee zemoos wann s de Last Pick hues, wat jo e Piece huet, giff ech géint si definitiv Kassadin bannen, well soss picken se an der leschter Sekonn nach an dann Ja blöd klar. drun. Vill ze risky, vill ze risky. Na den Jarvan wonnert mech zwar bësse grad. Ech weess elo net ob si dat elo vill spillen, mee also ech hunn de Big Baker mengen ech nach net esou gesinn oft Jarvan spillen, mee. Ech spillt scho Baker, ech spillt schonn, ech spillt schonn Jarvan wollt ech soen. Ja kloer, mee. Jarvan, Nocturne, Elise, dat si seng seng Champs giff ech soen. A Vi huet en an leschter Zäit och nach e bësse gespillt. Ech Ech weess menge net, Vi Turnéier hat war war net hien den Lee Sin do? Ne war hien war och esou Lee Sin Player Plays dee probéiert huet, mee bon. E Kayle Ban, dat wonnert mech zwar krass, awer dat ass awer zimmlech wann wann een net spillt, dann ass béis. Also Kayle ka Kéint wierklech krass kéint vläicht en Account also also sou sinn dass si wëllen eppes spillen wou Kayle halt bëssen krass countert. Ja, dat stëmmt allerdings och. Vill iwwereg Darius awer ech weess net ob se dat wëlle spillen. Mhm, mhm. Ja, kucke mer mol. Kucke Zed kloer fillt sech staark am Moment. Jo Gëtt och Ari genau genervt. d'selwecht, ne? Déi Genau wäert wéi wäert Kassadin. souwisou ja voilà, déi wäert Ja, jo ja, alleguer genervt genau. gi lo. Naja, also ech kucke mol. Ähm, ja, dech missten d'Leit alleguer zimmlech gutt héieren. Da hoffe mer dach. Ja, dat geet schon. Naja. Okay. Wat hältst vun dem Orianna Pick? Éischte Pick Orianna, vläit e bëssi risky, géif ech soen. Mee bon, vue dass Fitz jo souwisou vun de Géigner gebannt ass. Hm. Also ech fannen, also ech fannen, ja voilà, dat ass ëmmer en passt, dat ass e gudden Teamchar an ausserdem ass dee vun deene sécherste Midlaner awer trotzdem an äh, bis bis Gragas elo erëm an d'Competitive Play erakomm ass, ne, den do war Ja. Gragas den eenzegen deen e bëssen do A vläicht vläicht Fannen gesinn ech mer jo Gragas Orianna haut. Äh, kloer geil, den Thresh direkt gepickt, deen. Dee gëtt net laang opgelooss, direkt weg domat. An de Shen Peace. Jo klar, dat sinn dat sinn och sou Standard Picks ne menger Meenung no, also sou richteg Standard. Jo, Dat ass géif ech och scho soen. Wéi gesot, dat ass oh sinn se opgelooss, komm mir picken se, weess de, dat wonnert mech. Bon, se hunn zwar elo nach eng grouss grouss Auswahl, wéi ech fannen, well Aatrox gëtt se och am Moment zu deene ganz staarken Chars. Jo, zimmlech, An zimmlech. An dat dat wonnert mech e bëssen. Bon, mol kucken. Ech denken, ech denken mir wäerten elo Toplane éischter sou eng Farmlane gesinn, well vläit picken se jo Nasus géint Shen oder esou an dann gesäis du einfach nëmme farmen bis Minutt 30 oder. Mhm, jo. Iwwelst, iwwelst spannende Kampf Toplane. Jo, jo, do ginn ech der Recht. Bon, wonnert mech dass nach kee Corki gepickt, also dass fir d'éischt Vayne gepickt gouf, weess de, well am leschte Cycle ass och vill méi éischter, also ne, gëtt éischter Corki gepickt wéi Vayne. Bon, muss ee mol. Kann ka gutt sinn dass si elo Corki géint Vayne picken oder halt Caitlyn, well soubal s de Vayne esou fréi picks ass ëmmer mega risky dass de da gecountert gëss an dann Ja, d'Lane ja. wierklech dominéiert gëss, ausser si hunn wëlles eng Switch Lane ze man. Dat gesi mer eréischt wann et lass geet. Mhm. Jo, kloer, dann déi Strategien déi gesi mer eréischt. Jo, Kennen Midlane, dat gesäit een och net oft. Ech hat éischter op de An, äh, Gragas getippt, éierlech Ja, ja, ech hat och gesot. geduecht, Also, Gragas, ja. okay, dat ass béise Pick. A lo nach de Switch. Dat trollt eis. Hal op, Dat hal kann op gutt sinn. Baker. Seng, seng Nidalee, déi wäert ech ni vergiessen. Ja, wierklech tiptop. Nee, géif mech wonneren, dass en lo einfach nie, well hien, hien ass jo souwisou lo Jungler, oder net? Ja, ja, Baker misst normalerweis Jungler sinn. Ähm, wat ech awer lo wollt soen ass. Oh mäi Gott! Ech si lo mega gehypt, gell? Ech hoffen de Baker geet wierklech lo mat. Dat wär déck awesome. Jo, ech weess et net, ja. Bon, wat wollt ech, wollt ech nach soen? Ähm, den Caitlyn Pick, wéi s du gesot hues, hä? Dat ass einfach. Dréck, Counter dréck, op, op Wayne. Ja, ja, ma klar. Dréck einfach den Hypercarry, dréck aus der Lane, dass der einfach réischt ultra, ultra spéit réischt an d'Mid Late Game kënnt. An dass der einfach guer guer näischt méi rappt. Also, ganz kloer gudde Pick awer. Ja, da muss der Recht ginn. Also weißt du, du weißt So, du, wann mein Teams Headset sech vergleicht. elo net die ganze Zeit géing resetten, dann äh, kéint ech dech och verstoen. Da Ah, kéint du géif héiers ech dech och du mol héiers et héieren. zwar net hei. Du héiers et zwar net am Raid Call, dass dein dein Headset ausgeet. Ja, héiers du dat awer? Nee, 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 am, am Teamspeak hues dat ëmmer héieren, mee hei net. Ja, ja, okay, dann ass gutt. Okay, den Jax Top, am Moment wierklech eng vun deene stärksten Toplaner. Ja, dat ass wahr. Einfach Dat ass- nëmmen duerch, duerch ähm, d'Asiaten, déi dat a Worlds gespillt hunn, einfach gewisen, wéi, wéi staark dat Ja, ja, Zinal, gell, dat war dräimol, dräimol Jax, dräimol, Ja, dat war wierklech dräimol. also dräimol Stomp. Oh, net grad Stomp, Also, awer. Du wäers wahrscheinlech och vill, vill do gesplitpusht ginn elo an deem, deem Game hei. Jo, gesäit een. Schätzen ech mol. Penny Soul gesäit och echt och wéi och am Chat geschriwwe gëtt en aneren äh, Pocom-Pack, bëssen gepokt an da wann esouwäit ass, da mat Thresh oder Shen oder Wei engaged, ne, weißt du, so, also. Ja. Also schon Ja, du die hast- zwee du Carries, hast die sind mam- ultra range, ne. Ja eben, du, du hues dës mat Nidalee a mat Caitlyn einfach extrem gudde Siege. Du stells dech virun den Tower, setz do Traps hin an du fänks un Biers ze knuppen mat Blue Buff an Caitlyn all Kéiers wann kann een zwee Hits op den Tower. Genau. Da lues a lues fält den Tower. Mee bon, soubal s de kucks, oh wat huet hei och eigentlech eng zimmlech gutt Combo fir domat ze fir dorop ze äntweren, well se halt den den direkten Engage hu vum Nocturne an Nocturne ass och e mega gudde Pick géint Shen, well wann Nocturne ult ka Shen näischt man an e muss waarden bis Nocturne Ult riwwer ass. Ja kloer, do muss dann d'Kommunikatioun allerdings awer och stëmme gell, well deemno wéi deemno wéi kann dat extrem schif goen awer. Ah, okay. Dann kréich ech emol gezielt, also si jo Auswiesselspiller, dorunner sinn ech jo guer net gewinnt, well mär dat net hunn. An da Ja, geet de ja. Baker wierklech Midlane Nidalee, oh dat, do sinn ech da wierklech mega gehypt, sinn ech déck zefridden, dass hien emol erëm weist. Jo, dat stëmmt. Also den AK Pink Panther ass en Auswiesselspiller an den Real Steve, Steph, Steve ass och Auswiesselspiller. Ja. Naja, kucke mer wéi dat Game verleeft Jungs ha. Mär gesinn eis dono am Ingame. Dann bis gläich, genéisst nach e bëssen d'Musik. Hello an häerzlech wëllkomm, hei si mer erëm. An Yay. Ah, de Michel ass nach ëmmer mute. Huh. Okay, mir sinn dran. Eis ultra mega krass Skin-Analys 4 4 geet se aus. Jo, mol kucken. Obwuel AK Gaming no Legendary Skin weise ech schon. Mol kucken, mol kucken. Awer hei gëtt gepingt fir d'Invades. Kuck mol wéi dat gëtt. Muss oppassen, dass ech do net widder drécken, soss kritt hält d'Direct Camera mol op. Bon, Level 1, lafe mol alleguer an d'Midlane, wéi dat ausgesäit. An ass schon éischten Nidalee Spear getraff. Also gouf Komm, mir quasi zielen déi. erwëscht. Komm, mir Ja, ja, zielen déi. ja, Ech, ech okay. maach Strécher hei, sou pro Hit. Okay, do ass schon een donieft gaang. Ah, net gutt, eent, eent. Naja. Ausgesinn ginn se alleguer e bësse Bottom Side kucken, wëllen hire Red saven. Panda Eat Soul pingt et, si wëssen dass se do sinn. Sinn se se och? Crescent Ward goen? Nee. Jo, also ech weess net, AK Gaming ass elo alleng vun den Nidalee einfach op zeréckgedréckt ginn. An jo, Ja, déi bëssen, déi bëssen zwar schonn Respekt fir do virdrun, gell? Ja, se weisen hien. Se weisen, jo, do ginn ech gefrot, wéi mech specken. War direkt Reklamm. Voilà, mär sinn hei am Stream. Kënnt roueg och kucke kommen hin. An äh, jo. Do gëtt awer nach gepingt fir Delayed Invade, awer doranner steet do, nee, okay, Trash Bite raus, war just Warden, fir sécher ze goen, dass AK Gaming net do invade kënnt. Den, den Orianna Ball, deen hëlleft do schonn, fir op Level 1 wierklech äh, d'Géigner dovun ofzehalen ze invaden. Oh krass, jo dat ass wierklech, also. Ja, dat ass scho wierklech was Guddes. Dat ass e mobile Ward op Level 1, also. Béid Jungler en normale Start, heescht theoretesch treffen se sech dann op der Toplane erëm nom hiren zweete Buff. Ja, muss mal kucken wéi staark den Jax da lo sou fréi schonn ass géigeniwwer vun dem Shen. Normalerweis misst méi staark sinn. Oh den Thresh Hook leider delaanscht. Botlane gëtt Botlane gëtt scho bësse getrade. Ja ech wollt grad soen, dat ass schonn gouf schonn iwwerall bësse getrade. An iwwerall huet bëssen AK Gaming da bëssen. Uh, dat do war vläit bëssen ze aggressiv. Ah, mee d'Lulu ganz gudden Job, direkte Follow-up Caitlyn, Caitlyn kleng ze halen. Jo, dat Caitlyn ass jo elo zimlech a Gefor. Also net nëmme Gefor, mee éischter Bedrängnis, kann ee scho soen. Definitiv. Jo, d'Game ass nach net laang um Gaang, zimlech roueg nach am Moment, bëssen hin an hier. Am Moment gesäit et zwar sou aus, als giff wierklech Panda Eat Soul d'Lanes dominéieren, éierlech gesot, bis op Bot ofgesinn, mee Caitlyn dat healt sech lues a lues erëm rop a mat där grousser Range bleift et och normalerweis safe. Jo. Mir gesinn wéi gesot Toplane lo, Jungler lafen dohinner. Éischte Gank vum AKJJ leider net ganz geklappt. Countergank op den AJ. De Countergank. Uff. Wéi iwwerliewen se nach knapp knapp. Ja, an Dat ass guer net gutt fir si. Nee, nee, ganz also den äh, Notalis also den Jax dee wäert elo bëssen nach méi an äh, Bedrängnis gerode wéi an den JJ dee muss also den net den JJ den dach den JJ dee muss e bëssen oppassen a sengem Jungle wann ee sou low HP ass. Sou ech muss awer emol d'Dénger richteg zéien wéi ech grad gesot krut. Dei vergläichen d'Vi probéiert elo nach eng Kéier Toplane ze ganken, wéi mer gesinn ass gespot vun enger Ward, mee den Jax ass wierklech wäit wäit raus. An kréien se de Kill? En ass getaunt an e stierft, First Blood fir de Shen. Jo dat war e bëssen ze vill aggressiv ne, also ouni Vision mat sou low HP ass ëmmer sou eng Saach ne, also. En hat nach Flash, en huet en zwar gehal, well wär do een net entkomm, giff ech mol soen. Gutt vun him, dass en Defense fir den nächsten, fir den nächste Gank dann huet. Voilà. Uff, ganz schéi gespillt vum Wayne. Ech fannen Wayne Lulu huet hunn zwar mega Trade Potenzial mat deenen mat dem wéi s wéi s du elo grad scho gesot hues, wéi s du gesot hues, gutt eng Auto-Hit QE Kombi kann awer och schonn zimmlech wéi doen. Mer gesinn leeft den Nocturne grad Botlane. Probéiert do eppes ze man. Ass zwar zimlech risky vue dass se sou low ass an schon Toplane misst flashen. Midlane gouf et och e Gank op den AK Phoenix, iwwerlieft awer ouni ze flashen. Jo, mat gëtt einfach getrailt, ne? Allen zwee zäiteg vill HP. Uff, dat ass e bësse vill Hitten. Den Ignite ass och scho raus. Oh, en huet och nach Flash, e flasht no an e killt en. Do huet hien net gutt opgepasst, eise Cookies of Doom. Mee bon, dat Ech ka spullen virkommen. enker zréck, ech hunn nämlech verpasst hei uewen. Muss mech aktuell halen, wat am aktuelle Game geschitt. Okay. Oh, do ass en awer e bëssen aggro ginn, de Cookies of Doom. E bëssi, e bëssi. Ech mengen, en huet e bëssen ënnerschätzt, wollt einfach nach d'Minions maachen an da backen. War him egal, wéi vill Damage e kritt, mee op eemol mierkt en, oh, dat ass e bëssen ze vill Damage. Ja, et huet mech grad gewonnert, well s de gesot hues, den Cookies of Doom huet opgepasst. Du hues geduecht, den ass grad gestuerwen an huet also net opgepasst. Bon, an do kënnt den Trash Hook op Lulu, mee äh, net vill Follow-up, bëssen, e bëssen drop gedamaged, mee méi wäert do net geschéien. Mir haten d'Vi och kuerz gesinn, probéiert Midlane Gank hei ze man. An der Midlane, äh, do war virdrun och e Gank. Vum Nocturne an den Big Baker misst och esouguer flashen, huet och elo keng Barrier méi. Béid Summoners down. Jo man also zimmlech gutt gutt Aarbecht awer déi zweet Jungler muss ech soen. Ech mengen et si scho vill Summoners duerch Ganks ronderëm ronderëm geused ginn. Ass wierklech vill Pressure an am Ament gesi mer Penna zou geet a Féierung mat 400 Gold, net grad vill, mee kënnt halt zesummen de First Blood an e bësse Farm Advantage un Top Lane. Jo e bësse, jo e bëssen, dat sinn awer och schonn gutt 15 Creeps bal an dann jo wéi gesot dann 10 Creeps op der Bot Lane. Mid Lane ass erstaunlech even. Botlane, also Midlane ass dat wat mech wat hei bëssen meng ech Game entscheede wäert. Also ween ween do als Gewënner rauskënnt, rappt sech rappt säin Team bësse mat Richtung Min, also sou kënnt mer mol sou vir. Also haaptsächlech d'Midlane hei. Ja mee soubal s de kucks fir fir d'AK-Team hei, déi hunn och nach den Jax deen ganz gutt carrye kann, Chen eigentlech vill manner Impact huet op d'Game. Ja kloer den, Kucke wéi se elo ausspillen. Also ja, wann, wann den, den Jungler sech weider op Midlane konzentréiert, kéint wéi schief goen, well dat ass ëmmerhin eng Nidalee. Oh den Trash Hook. Trash, an, äh, an, raus. Oh mein Gott, dat war net schlecht. De Fling an Trap. Och wann déi oh, oh Caitlyn Ult fir de Finish. Just erwähnt, just erwähnt. Lo wou si getrade hunn, hat Caitlyn nach keng Ulti. Dat krut lo grad eréischt de Level up bei der Minion Wave. Also. Huet e Faker gemaach, huet de Minion gekillt an da geult. Ja voilà, dat ass kéint ee scho bal esou nennen. Ass scho net schlecht. Awer schéi gespillt vun den zwee. Währenddessen gesi mer dann d'Vi wat erëm Toplane geet, wou awer duerch e Ward erëm gespot gëtt. Mee d'Jax ass nach ëmmer zimlech wäit. D'Vi huet awer nach ëmmer keng Ulti an d'Jax kënnt awer labber ewech mat sengem Stun. Ja. Do gesi mer den Baker probéiert hei Wraith ze klauen. Gëtt awer direkt gespot vum AK Phoenix duerch eng Ward an e bësse gestéiert. Ooh d'Ult um Baker, de Baker muss do onbedéngt fort, muss wierklech oppassen. Nocturne huet geult, ass awer net an Ult Range leider, dat ass e bësse schif gaang. Domadder kann de Baker iwwerliewen. A muss och dobäi soen, dass den oh do war ganz knapp. Mee Baker den huet och säi Blue Buff do äh, war meng ech dann im Fight bëssen äh, vu Virdeel och um Cooldown um Heal an um Jump als Kaz. An um Jump, ja definitiv. Also dee klenge Virdeel huet den huet den do wierklech meng ech gerett. Ah, wat ech grad gefrot ginn hei vun eisem Supporter, dem Glenn, jo den Trash Hook, den Trash Fling kann een a béid Richtunge maachen, no vir an no hannen. Jo, wann ee skilled ass, da kann een dat maachen. Ja. Also dat kënnt awer Anscheinend just. wosst hien dat nach net, mee elo, spéitstens elo wäert en et wëssen. Jo, du kanns ëmmer Leit ewechpushen a ranzéien. Dat ass einfach. Dat ass, dat ass ebe genau dat, wat ech ëmmer soen, dass Thresh einfach extrem staark ass wéinst senge Mechanics. Net well se elo ultra Damage mécht, bon dat huet en och nach dobäi gemaach, mee. Oh, de Real Steve, dee geet do fir Steal um Blue Buff, wa mer do gesinn. Oh, de Baker Spear, deen trëfft an deen kritt de Kill. Jo, Real Steve muss awer nach flashen. Huet Rosch zwar grad wéi hien déi Orianna Bull do gesinn huet, oder ass dat just e gudde Reflex gewiescht? Hun net ganz opgepasst op dat elo wierklech random war, mee duerch d'Ward mengen ech vun der Midlane hunn se d'Orianna gesinn an dann halt direkt reagéiert fir deen ze klauen. D'Orianna leeft mëttlerweil och Schon Top Lane fir do de Gank um Cookies of Doom Shen unzekréien, mee klappt net esou ganz. Hat jo scho virdu seng Ult aktivéiert. Géif ech soen definitiv erfollegräich vun Panda Eat Soul. Double Buffs um Baker mëttlerweil. An de CS Advantage. Ja. Dat wäert scho richteg wéi doen. Wéi s de och gesot hues, wäert scho vill mat entscheet ginn an am Moment ass de Baker vir. Ass dat, dat gëtt sech extrem vill op d'Mëtt konzentréiert. Dat ass den, den Problem, wéi s du virdrun och soos, dat war ass eben, datt s du einfach zwee Also en Hyper Carry, AD Carry oder sou e Max wann deng en op der Botlane hues, deen herno einfach iergendwann am Game ass an alles freck mécht an dat selwecht hues du an der Toplane. Wann du déi zwou Lanes einfach farme léiss an du konzentréiers dech just op d'Mëttlane, dann dann hunn huet d'Panel zou deemno wéi e Problem. Mee wann muss kucke wat den Real Steve hei mam Vi nach esou mécht, well soss ass net esou vill geschitt ausser Midlane bëssen. Nocturne probéiert et fir d'zweet Botlane, dës Kéier mat e bësse méi Liewen. Ech mengen ass awer mëttlerweil gespot ginn an do Jo, kënnt d'Vi och an d'Nidalee leeft och Nidalee. erof an d'Vi, do ka wierklech schif goen. D'Vi huet zwar seng gemisst, mee et ass egal. D'Vayne war do e bësse wäit raus, misst leider säi Liewen do loossen. Ja bon, dat ass, dat ass soubal däin Jungler kënnt, dann denks de, ah, elo bass du an der Iwwerzuel, elo kanns de e bësse méi aggressive goen, e bësse baiten, an op eemol kënnt de Countergank. Jo, dann hu mer och gläichzäiteg den éischten Draach, dat ass einfach déi Chance, déi se do hunn. Mir gesinn zwar AKJJ nach ward, also dohinner mol an d'Heck mol warden. AKJJ aktivéiert seng Ult mam Notchen, geet op d'Nidalee. D'Orianna Ult huet do awer gemisst grad. An den Voilà. Drake. Down. Ma ja. Éischten Drake geet soumat fir Panda Eat Soul an de Gold Lead gëtt domadder op 3000 Gold erweitert. Na, muss ee kucken. Also déi Ward, déi Wards do beim, bei de Geeschter do, soen ech mol, bei de Refs sinn zimmlech geféierlech fir d'Orianna, wann dat ëmmer am Farme geet. Uh, den Hook, deen trëfft. Fling an d'Trap vum Caitlyn. Caitlyn ass exhaust. Vayne ass exhaust. Thresh ass ultra ultra low. D'Ult vum Caitlyn, ui, déi geet just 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 laanscht Lulu a killt Vayne. Ech mengen d'Vayne war do e bësse gecreepblockt ginn, ha, war elo esou. Et wollt op den Thresh goen an méi dru komm wéinst de Creeps, Ja, dass da ja. rausgebackt, konnt déi Zäit guer keen Damage man an äh, jo dat war eben dann deen klenge Moment e schle wierklech schlechten Trade. Bon. Mol kucken, d'Lulu Lulu hat am Fong nach Flash, do wär am Fong e Flash safe fir Denken, d'Caitlyn. ech denken et duert esou, oh ech muss nëmmen bis hinner trëppelen, dat war wierklech mega mega knapp. Dat War stëmmt jo allerdéngs. ënnerwee fir virun Virun Caitlyn, mee bon, war net schnell genuch. Schued. Jo, am Fong ganz schued, jo. Lo schon déi déi zweet Kéier, jo, wou et duerch eng Caitlyn Ult esou stierft. Hu mer der Caitlyn schon 3 0, dat gëtt scho richteg richteg. Dat dës gesi mer erëm schwéier d'Vei wéi fir. top gankt. Dës ka mat Ulti um Jax. Jax keng Ward, mierkt net dass d'Vei do ass. Ult den Jax, den Jax gëtt och nach getaunt. Deen Typ ass einfach e bëssen ze tanky. Jo irgendwie schon. Ja, den, Leeft mer nach den no. Damage kënnt halt net vum Shen, das Dat dat. ass woer, dat ass ja, du muss du schon, wann du iergend eng rappe wëlls, muss du do schon äh, ähm, soll ech Directed Kamera man? Okay, do loossen ech Directed, looss ech meng Fanger vun der Tastatur. An äh, wat soll ech soen? Wann s de schonn e Shen top hues, da muss hien, de Shen bréngt den CC, da muss du als Jungler den Damage bréngen an da bei engem Vi, boah, Vi Shen, dat du hues, kanns den CC wierklech mega krass stacken, awer dann feelt den Damage, wéi mer och grad gesinn hunn. Majo, ech weess net ob s dat grad gesinn hues, mee de Baker mat sengem Nidalee, dee mécht wierklech am Moment extrem vill Pressure op d'Wraves vun vun AK. An hie wëll déi onbedéngt fir sech huelen. An huet och guer keng Angscht mat senger Nidalee an de géignereschen Jungle ze goen an do probéieren déi ëmmer ze. De Baker dee wëll hei onbedéngt, wéi ausgesäit, Pressure oprecht erhalen un hinnen. Botlane probéiert hei bëssen zonen, mee Hunn se gemierkt dass den, jo si hunn duerch d'Ward gemierkt dass den Nocturne Bot ass. Ech steet och do, dee verplempert elo bëssen seng Zäit, mee hie kann dat, um Ufank net gesinn. Jo, hie kann dat net wëssen, also. Jo, si si probéieren einfach em vill Zäit spenden ze loossen, waarden einfach mar lues. Ech weess net, fannen d'Vayne pusht zwar grad e bëssen ze staark fir dass do vläicht e Gank, naja. Bon, lo muss den Dokter nach erëm rausbecken. An äh, jo. Am Moment schéngt den, schéngen dem Nocturne seng Ganks net wierklech äh, ze funktionéieren. Soll eppes afale loosse fir dass säin Team lo e klengen Comeback mécht. Muss kucken méi an méi an d'Midlane ze goen. Et ass zwar schwéier géint eng Nidalee, mee ech denken dat ass hir eenzeg Chance. Botlane gesäit wierklech schlecht aus am Moment. A mat Nocturne insgesamt ass dat relativ bësse blöd fir Nidalee ze ganken, du kanns da mat der Ulti direkt dohinner an hei gesi mer Botlane Gank. Ult den Nocturne Botlane, ja. Caitlyn ass gestunt ginn un d'Mauer, den Thresh probéiert wat e kann, Shen Ult um Caitlyn, soumat ass et en 3v3 an do fält schonn d'Lulu. Lo ginn se op den Nocturne drop, kréien se deen och nach, den Hook misst gläich erëm available sinn, oh de Flink geet schonn duer, Double Kill fir d'Caitlyn. Jo, esou geet dat dann also ganz schnell. Den äh, die Channel, boah, du musst zwei muss lo top dafür goen. Boah, so Genau, relativ wat, der wat Wert. ich mir ne? geduecht hunn. De Problem ass, Penny Solo ass Botlane einfach scho vill ze wäit vir. An äh, mat deem Damage, wat Caitlyn lo matbréngt, kann d'Vayne net einfach sou op d'Caitlyn zourennen, ouni dobäi mindestens d'Hallschent vu sengem Liewen ze verléieren. Well Ja. d'Caitlyn ass BT gaangen an mécht einfach gehiirlosen Damage domadder. Ja, wéi gesot, ass elo nach net back. Wa mer elo, elo schnell an den Ënnerscheed kucken, also Bloodthirster do rennt an schonn en Dolch do. Voilà, Mega do mer. witzeg, Toplane, den Jax ignoréiert einfach d'Vi a mécht den Tower niewent him. Oh, wann d'Vi elo net nach stierft. Dat awer gudden Damage, ne? Oh. Spéit nogeflasht. De Stun ass just ausgelaf. Wat ass mat Big Baker deen ultra Pressure mécht? A lo gëtt et en Dive och. Oh d'Ult gemisst. Oh nee, dat ass vläicht gescheit gespillt. Dat ass ultra gescheit gespillt. Oh ech schwören der, ech hu lo Respekt virun deem Dude, well dat war be nee ech schwören der, dat war ech hätt dat net gemaach Minions geultit fir déi direkt ze clearen, fir dass d'Tower op Nidalee geet. Dat do war net schlecht gespillt. Bon, Nach Chance dass wéinst der Barrier a wéinst dem Nocturne net gestuerwen, awer de Kill jo béis, also wat sees du dozou? Do do bass du sprachlos he? Ja den Plays man schön. Ech ech sinn um Zweifelen ob dat elo wierklech sou geplangt war, mee bon egal, et ass opgaangen ëmmerhin ne. Also ech ech denke mer datt et geplangt war fir Wéi soss hätt et du d'Ult war jo ech menge wanns du en Nidalee gesäis wat a Kazeform switcht virum Tower dann weess du jo schonn dass dat dive kënnt ma wanns du sou low AP bass weess du da kënnt den Jump automatesch. Entweder wollt en den Jump wierklech verhënneren do ginn ech der zwar nach Recht mee déi Minions zu geultet war awer och net schlecht also naja. Am Endeffekt ass et jo opgaangen an et huet de Big Baker gekillt. Jo do do muss ech der Recht ginn. Na, Draach ass mëttlerweil erëm live an äh, mir gesinn och de Renner huet d'Base erëm opgeholl am Farm an der Mëttlane. Just äh, Vayne, aber d'Vayne ass och elo e bëssen erëm erukomm, Uff, mee de déi nächst Gank Wave. um, no um Orianna an der Midlane. Noxion wëll do matspillen. D'Orianna geet awer geféierlech, geféierlech low wierklech. Oh, dat den, dat d'Spëtz vun deem Speer, wann er bal äh, d'Orianna do touchéiert. Dat do war. Extrem knapp awer nach. Also zumols och well äh, d'Nidalee huet jo och lo nach seng äh, seng Nidalee Schrott gell, déi och schon bësse méi laang zwar, mee äh, déi spiert een he, also déi spiert ee ganz kloer. An Dat kuckt, stëmmt. Ab, ab, ab Level 2 mengen ech ass et um, um Q vum Nidalee, do, do fänks du un äh, d'Spärer wierklech ze. Spieren, dass déi wierklech wéi doen. Ja. Base Damage alleng schonn, gell, ass extrem, extrem héich. Nëmmen nach treffen. Kléngt esou einfach. Ja, ma jo. Den Lead ass am Moment op nach ëmmer, nach ëmmer eigentlech op 3000 Gold. Jo, ja, also, aber 3000, bal 4000 Gold hu ech schon. Du kritt Vayne och schon Blue Buff, dat ass extrem fréi, wéi ech fannen. Red Buff, ja. Äh, Red Buff, ja. Probéieren den, den Drake ze kréien hei, den zweeten Drake fir Panda Eat Soul. Probéieren deen ze forcen. Also wann, wann AK Gaming lo net esou schnell eppes mécht, dann äh, wäerten déi net conteste kënne mat dem, mat deenen Nidalee Spears, hä? Well, äh, Gesäit esou aus, als giffen se en opginn einfach. Ja, voilà, do fällt den Draach och. A mir elo 5k Gold äh, Ënnerscheed tëschent AK Gaming an Penate Soul. Kucks den CS Lead vum Caitlyn ass mëttlerweil och wierklech schonn extrem héich op 50 méi Vayne. Also dee war awer schonn quasi de ganzen Zäit esou. Ech meng wann net huet d'Vayne nach esouguer nach e bëssen opgeholl. Oh eng schéin Three-Man Shockwave op Panda Eat Souls, mee kee Follow-up. War awer gutt fir si mol e Stéckchen wech ze drécke vun hirem Tower. Jo wollt grad soen, déi Ulti do huet schonn huet den Tower gesaved, also. Mol oppassen nëmme mat den Nidalee Spears well déi treffen an d'Arena ass e bësse low. Den Thresh probéiert do ze hooken, verfeelt awer leider. Jo duerch den Tumble awer just, war awer béise geplangten Hook an. Lo gëtt e bëssen Aram gespillt zu 4 während Toplaner Split pushen halt. Lo gëtt just nach dem Orianna säi, dem dach Orianna säi Blue Buff preparéiert, mee Penate Soul huet geward, déi wësse wat leeft, also déi gesinn dat. Entweder man déi lo eng Rotation hinner oder se notzen dat aus, dass just zwee Leit mëtt sinn fir Baker eben den huet Tower ze Blue, huelen. also si kéinte weider siegen. Shen mécht och Pressure Toplane a mat der Ult kann en direkt erëm an d'Team kommen. An den Jax dee kann sech lo net erlaben lo bei d'Team ze lafen, well en ultra low ass, also elo mol back goen. Ja, Sengem klar. Team och soe lo net ze fighten. Uff, de Condemn un d'Mauer trëfft de Baker, mee de Baker entkënnt. Toplane gesi mer och den Engage eigentlech lo op den Jax. Nein, den Jax Den dee muss ze lo back goen killen. an da wäert den Tower fällt och Muss 100 back goen. Prozent. Also de Denken Shen dee ech wäert och. lo 100 Prozent den Tower do hunn. Ähm, Ja, et ass eben op, op du kanns wat ech och selwer emol fest misse stellen, ass eben Shen, oh eng Oh, schéin. d'Shockwave op zwou Persounen. Den Nocturne flitt op de Baker drop, kritt hie gekillt. De Kundam vum Vi un den Tower stierft. D'Ult vum Shen op den Thresh. Kënnen si iwwerliewen? Oh, dat gesäit gutt aus. Den Taunt um Vayne. Vayne zréck an den Tower gehookt, stierft duerch den Tower Damage an den Ignite. Mee den Tower ass trotzdem gefall. Also am Endeffekt ass dat zwee fir een plus en Tower fir AK Gaming a soumadder giff ech soen erfolgräich. Jo do ginn ech der absolut Recht. Den eenzege Problem wou ech elo grad hunn ass firwat huet dat Vayne do esou vill wäit dofir gemaach alleng? Ech denken et wäert e bësse vergiess hunn dass de Shen kënnt an genau an deem Moment ass säin Team gebackt, dat heescht d'Vayne krut dann Tower Aggro a war einfach nëmmen zum Doud verurteelt gi vu sengem eegenen Team bëssen. Jo ech denken een een Death fir zwee plus en Tower ass definitiv worth it. Kloer. Wat awer elo nach ze erwähnen ass mengen ech ass dass den Jax lo no sengem Back op Toplane den säin Trinity fäerdeg gestallt ass well well elo kënnt den en huet den Trinity lo kënnt den raus also e bësse spéit Lo, bon lo ass och kritt kloer den no Damage. ja voilà dat ass zwar spéit mee dat ass och wéi gesot gouf am Chat och ënner anerem dass 3 Dorans gell do brauchs de bëssen da bis de bei Trinity bass. Jo Shen Ulti ass down an dee mécht sech de Split pusht awer nach. Also entweder bon Vayne Split push och déi Zäit mee. Jo jo du mierks awer richteg dat deet richteg wéi gell, eng gutt Siege Comp mat Caitlyn Nidalee an sinn och Caitlyn huet och dee Feed deen et brauch an déi Items déi et brauch fir wierklech an den Tower och schnell down ze Michel pushen. wat ech grad gesinn, wat häls de dovun Lich Bane op Vayne? Dat Lich Bane? Jo bei mär huet Lich, net net Lich Bane, net Sheen, Sheen sou heescht dat Item virdrun. Wat häls de dovun? Gesäit no enger Trinity aus, eng Trinity Wayne, dat kenne mer scho vun den Asiaten, déi probéiere souwisou alles. Mä an der Mëttlane ass e bëssen Action, den Tower ass gefall, hunn ech net ganz gesi wat do geschitt ass. Ech ginn nach enker zréck, kann ech dann enker genau doriwwer Bescheed soen. Bon, währenddessen oh. kënnt eng Paus. Ech huelen déi, déi Paus emol ganz schnell. Fir ze kucken, wat an der Mëttlinn geschéien ass. Naja, dann ziel eis mol. Ech mengen esou gemierkt, dass d'Vayne einfach ënne gesplitpusht huet an d'Lulu weist sech wahrscheinlech och. Ja d'Lulu wei ass net ass och ënnerwee fir Bot, weist sech awer net. Also ganz kloer, ähm, d'Orianna huet erëm geultit fir wéi virdrun och den Tower ze saven. An ähm, währenddessen huet den ah, de Big Baker huet den Disconnect. So gesäit et aus. Also mat bon an währenddessen ass en Trashhook op d'Orianna gelant an ass einfach direkt de Follow-up vum Vi komm a währenddessen huet d'Caitlyn ja. déi lescht 3 Hits nach op den Tower gemaach an äh, ja de Big Baker dee war jo sowieso och parallel lo äh, an och do an huet einfach säin Damage do rausgedréckt an äh, ja. Ja muss ee kucken, also déi Trinity um Vayne, ech weess net, ech war am Fong ni e Fan dovun, obwuel et einfach vun de Mechanics hier einfach logesch ass, kéint ee mengen, esou Sheen Proc. Ah naja, weess, ech weess net éierlech gesot, also da ech si keen dee vill AD Carry spillt an Vayne scho guer net. Do wëll ech elo näischt Falsches soen, mee wann ech mech net ieren, ass et zwar net richteg Trinity an Blade of the Ruined King ze man. Ech weess et net, ech weess et net. Do kann ech schon näischt soen. Wéi gesot, Trinity war schon insgesamt ëmmer esou, hm. Mee egal, et dauert elo egal wéi bis bis d'Vayne iwwerhaapt staark ass, gell? Jo, dat souwisou. Ech just kucken. Elo op Trinity baut, gell, dat dauert e bësse bis dat Item zesummen huet an dann muss et schon praktesch Wind's End goen, Last Whisper, pardon, fir fir halt ma de Shen schnell down ze kréien. Ja, well soss hues de ëmmer een Tank ëmmer wei Shen virun där an du kriss hien net down. Bon ok, Vayne huet nach d'Méiglechkeet laanscht si ze tumblen, mee. Ja. Bon, mee wollt ech nach soen, den muss ee lo och kucken. Wat elo genau, wat hien elo, pardon, wat hien elo genau bild, ob hien elo just de Sheen huet wéinst dem Proc, weess de, de, wann s du deng Q drécks, dann hues du Ja. esou vun denger Q schonn Damage an de Sheen Proc dobäi, ass scho béis, ne? Ob hien elo dat beim Sheen beléisst oder ob e ganz Trinity geet. Well deemno wéi kéints du jo och elo einfach just de Sheen sinn loossen an da wéi s du soos op en Last Whisper goen, fir eben den, den Armor Pen mat erauszebréngen, fir och op deenen méi tankyen Chars einfach den nach méi Damage erauszebréngen. Ja. Dat muss ee elo wierklech ofwaarden a kucken, wat, wat do geschitt. An den Drake ass jo och gläich op, also ech denken déi wäerte lo einfach Penny Zoll wäert elo vun der Midlane zeréckzéien an den Drake maachen. Baker, wéi mer gesinn, ass erëm do. Soen do, ech man mein Chat mol erëm mol kucken wat do steet. Sidd der ready? Sot wann der ready sidd. Ma jo, AK Gaming, ah do sinn der grad op op d'Toilette gaang. Ma ech wollt soen, wat elo spannend vläicht gëtt ass den Toplane wat do grad leeft. Mir gesinn, ech ka lo net erop goen, mee den Jax ass ultra low AP, den Shen huet nach hallef bis dräivéierel sou. Ah, ma gutt Saach, ech gesi grad Toplane, dat ass dat eenzegt wat ech gesinn. Ja, well ech gesi, ech sinn nämlech grad an der Midlane, ech weess net, wat ass denger Meenung, kéint Shen do elo en Dive bréngen, kéint en net, well Nocturne kann net erop hëllefe goen an déi aner sinn einfach vill ze wäit ewech, beziehungsweis d'Orianna ass nach 34 Sekonnen dout, do kéint de Shen, wann en genuch, wann en genuch Balls huet, kéint en diven. Wann de Shen nach den Taunt huet, ech gesinn nëmmen den Jax, wann de Shen den Taunt huet, da misst e lo engagen normalerweis. Seh mal. Jax back direkt. Also nee, safe hannert dem Tower. Ja, du kritt direkt de Back, ja. Du könnt awer vläicht Versuch. Shan taunten. Lulu ass nach do. Damage. Lulu hëlleft him, ja. Oh, dat kéint schief ausgoen fir de Shen. Ja, mat der Lulu. Exhaust plus Ult. Dat protect den Jax einfach e bëssen ze vill. Dann hat ech dat awer e bëssen ënnerschätzt, dass äh, Lulu awer schnell genuch do ass. Ech mengen déi hunn sech och grad ofgeschwat, esou sot se, Dude, den Shen wäert mech elo gläich diven, komm einfach direkt eropgelaf, et ass soss keen do dee mer hëllefe kéint. Ech war einfach och e bëssen de Bait do, ne? An nach e Paus vun Panda Eat Souls nach eng Kéier. Mhm. Ah, naja. EU West leckt rem, oder wéi? Baker huet Problemer. Ja, virdrun hat en am Chat geschriwwen, säin Router géif e bësse sacken. Voilà, ech drécken emol do drop. Kucke mer mol. Mäi Gott, gëff dem Hamster fir d'Leitung dach eppes z'iessen. Jo, kéint ee maachen. Jo, also ech kéint déi Leit mol wierklech bannen. Ech weess awer net, ob se Lëtzebuerger sinn oder net, awer. Wee bannen? Ah, Leit aus dem Twitch-Chat. Eieiei. Bah, also ech soe lo enke allgemeng, ob elo, soubal elo iergendeen nach iergend e Schäiss post dann schreift, dann bannen ech einfach. Beziehungsweise ech kucken, ob ech iergend e Moder engem Moderator ka ginn, deen dat da seriö mécht. Ma da gëff mir, ech bannen déi ruckzuck hei. Jo, da maache mer dat esou. Da ginn ech. Schnelle Fanger. Dann, warte, muss ech awer nach e bësse Settings mol kucke goen. Ech muss mol kucken wou dat ass. Do, Chat. Ah, ech kéint einfach delete links in Chat maachen, dat wär scho mol net schlecht. Bah, ech hunn elo d'Links ausgemaach an den de Globally Banned Word Filter vun Twitch. Kucke mer mol wat dat gëtt. Voilà, an där Zäit ass de Baker och erëm gebackt. Miller, ech kann dech net modden. Wat mengs de? Ah, ech gi grad ugeschriwwen, ech soll d'Leit modden, mee wann ech net gemoddt sinn, kann ech jo keng aner Leit modden. Nee, ech mengen du bass souguer den eenzegen, dee modde kann, oder? Jo, jo, et ass just den den VL-Account, wou dat kann. Ginn enker schnell an den Chat kucken, wat do steet. Dynamo, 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 ah merde, nee, falsch Sportart, ah jo. Ähm. Ja, da gëtt gefrot fir Ready an hoffe mer, dass de Baker do mol äh, nach duerchkënnt. Bon, Michel, du iwwerhëls jo ganz kuerz. Ech ginn enker beim Adfenster opmaachen. Yay. Awer wéi dat ausgesäit, ginn Panda als Soul fir a Richtung Drake lo. Game geet weider. Huelen nach de Red Buff ënnerwee. Eng Minutt bis Drake, wann se den Timer hunn, denke schon. Ja, déi Zäit kënne se sech huelen, ne? Also. Bah, den äh, Lead hu mer och e bëssen, ass elo op 6K eropge eropgewuess nach. Ech mengen, dat sinn einfach déi zwee Drakes, déi dat allgemeng ausmaachen. An dann mëttlerweil, wéi ech grad gesinn, Caitlyn Farm op Vayne. Äh, Caitlyn huet 100 Creeps méi an huet nach eng wéi elo op der Botlane krut nach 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 méi Creeps fir ze pushen. An eng 6 an 6-0 Caitlyn, weess de, dat ass eppes wat net. 250 Farm am Verglach zu 145, dat ass scho richteg krass. Mat deem Itembild wat am Moment huet, puh, dat deet wéi. Jo, lo kommen. The Last Whisper. Jo, wéi ech grad. Negatron Cloak, ei ei. Genau, lo kënnt nom, nom Last Whisper geet vill op d'Defensiv, well well fir eng gutt Zäitche lo genuch Damage hunn. Also do wäert lo net net all ze vill äh, iergendeppes him lo sou schnell nomaachen. Also ech gesinn déi bal déi ganz Creep Wave mat enger Q gekillt. Den Jax geet hei aggressive op d'Caitlyn, Caitlyn direkt geult vum Shen fir hatt ze protecten an den Counter Engage um Jax, uuff d'Orianna trëfft eng Three Man Shockwave fir ze disengagen an si lafen ëm hiert Liewen. Vi probéiert awer ze chasen, aktivéiert Ult an den Chase geet weider, dat ass richteg witzeg dat do. Ween ass de éischten dee fält? Lulu stierft, den Nocturne ass dout, zwee fir keen, jo Panda Itzels huet eng Gudd Composition fir do ze chasen, zumools mam Vi a mam Nidalee do éiweg nolafen. An de Shen och nach mat sengem Taunt, deen huet elo enke gutt eragetaunt an ah dat war Metal Gear Sound, dann ass mäin Handy nach un, da muss ech mech entschëllegen. Ah dat war dat, ok. Oh déi huet wéi gedo um Wayne, dat muss backen an den Tower fällt jo souwisou. An och den Inhib, den éischten Inhib. Oh, den Hook nach eng Kéier um Orianna. Bling no hannen, kréien se Orianna gekillt, dat kréien se dout. Jo, also do. Spawn Time. Kéinte probéieren elo weider ze pushen. Maan se net, si backen. No war och Draach ass elo up, gell? Fir war war dat elo riskéieren? D'Orianna ass down, also. A mat esou enger Siege Comp, gell, kanns de roueg probéieren weider ze maachen. Jo, do hunn ech och recht. Mee dat och wat ech virdru gesot hunn, dat ass einfach den ähm, si hunn einfach den Engage 3000 mat engem Thresh, mat engem Shen a mat engem Vi, weess de, dat ass einfach fir ze chasen ass dat onheemlech gutt, wéi s du och scho ugemierkt hues. Mee bon, mir gesinn awer vun AK Gaming elo Pings fir Baron an déi si mol gutt ënnerwee. Lo kënnt d'Vayne huet sech och den Red Elixir do En ass, kaf. en ass geward, hä? Also, also hunn net gemierkt, dass do eng Ward ass. Lulu huet just net gemierkt, dass do e Ward steet. Ja. So, kritt e bësse vill Damage. Lo mierken se, do ass eng Ward. Backen, mee dat kéint schonn ze spéit sinn. Den Hook lant um Nocturne. Den Disengage awer direkt vu Penna Soul. Wayne Ult domadder e bëssen gewaste. Oh, De Lulu. Counter Engage, oh eng Four-Man Shockwave. Dat richt chaotesch aus dat Ganzt. Den Jax geet ran op Penna Souls Team, probéiert do nach den Thresh down ze huelen. Kritt en och. Chen deen danzt do bëssen, deen iwwerlieft nach laang genuch fir bis de Baker ukënnt. Stierft awer leider um Orianna an de Baker chased d'Orianna. Ja, do gëtt net méi vill gemaach, also. Bei de Phoenix kannst du dann nach schön dodgen, mee ich mein, du fällt um ah. Tower, ha? An den Tower ass du um mannst fort. Kéint, kéint souguer de Finish sinn, éierlech gesot, well mat deem Lead deen se hunn a mat deem Damage deen se hunn, kënne se lo nach schnell een downbursten. Mä bon, si si virdru scho gebackt, well se wierklech safe wëlle spillen. Vläit backen se och elo nach eng Kéier. Ah, du, do sinn déi zwee Towers geholl. Bon, d'Orianna ass e bëssen aggro eragaang, mee. Wien eng Kéier getraff um Orianna. D'Orianna flasht awer ran fir ze slowen, dass d'Caitlyn nach stierft. Wayne geet e bëssen aggressive. Shen ult um Caitlyn fir hatt ze saven. Oh, ech hat elo gesinn, dass de d'Vayne elo ganz, ganz knapp do nach ewechgetumbelt ass. Chen deen tankt do 4 Leit laang wéi e kann, dass den Caitlyn nach bëssen Damage mécht. De Spear trëfft d'Vayne, oi dat muss wéi gedoen hunn. Down Shockwave fir d'Nidalee ze killen, packt en awer net. Den Jax geet bëssen aggressive, stunt d'Caitlyn, dass no vir an no hannen an dësem Punkt hei. Na wat besser gesinn mer wei uewe Split pushen, dat hu ech elo grad eréischt gemierkt. Oh oh du hues Recht. Also Jo war dat. duerch den den Engage vun AK Gaming Huet Panda Eight Souls an elo d'Méiglechkeet nach e bësse méi Damage op den Nexus ze maachen. Mee bon, däerf net vergiessen dass se an der Base sinn, dat heescht kuerz op den Healpot an da sinn se erëm mat Full Life do. Also muss Panda Eight Souls och fir hiert Liewe lafen. Ech denken do kommen se onméiglech ewech mat deem Speed Up vum Orianna. Elo huet den och schon nach em Ult. Ult de Baker och duerch déck dout. A gläichzäiteg och nach duerch d'Creeps e Bot-Tower fir Panel Souls gefall. Dat heescht, de Lead ass elo vor 11 K an jo, muss kucken wat se man. Et sinn 3 Leit déi elo do deffen kënnen. Entweder man se Baron zu 5 am beschten, mee d'Vayne deft nach e bëssen Top Tower fir datt deen net fält un d'Minions ass wierklech knapp. Dreck. Jo, also mir probéieren de Baron zu 4 ze maachen. Wéi maan ech dat hei? Ass dat A? Jo, A, voilà, super. Mä d'Weier ass awer do, also et ka smiten an dat ass AK Gaming och e bëssen ze riskant a backen do. Dat ass e Fight ouni Carries, ne? Dat si just hir Tanks. Dat heescht. Mëttlerweil ass d'Vayne awer och do, de Shockwave um Thresh fir deen down ze huelen, de Shen geet erëm eran fir den Thresh ze saven, Lantern raus, Flash raus. An ëmmer sinn se och safe. Ja, wann se op Carries fir. Dat stëmmt. Wa Carries lo antreffen, dann gëtt do nach gutt gepusht. Also gëtt do nach eng Kéier gutt Drock gemaach. Oder se maachen einfach direkt Baron, vue dass Caitlyn elo och mëttlerweil GA an net schon eng nächst Pickaxe. Also Infinity Edge. Ja, voilà, gëtt nach Infinity. Vill Damage, ass gläich Full Build, also Caitlyn ass hei wierklech den Carry deen Panda Eight Souls brauch. Oder soll mer deen se hunn? Well da kënnt einfach, wéi gesot, den sécheren Baron elo. Déi aner se mussen einfach deffen. Gesinn Jax leeft op Botlane, net Richtung Baron. Dat heescht deen hu se einfach opginn. Géif ech Ech mol denken mengen. dat do, dat do misst Panda Eight Souls schonn an der Täsch hunn. Also scho vill schif lafen fir dat nach ze verléieren. 9 Towers zu 3 hu lo Baron. Hm, dat ass. Top Tower ass wierklech one hit. Also domadder hues de zwee open Inhibs. Pro Inhib ginn d'Minions jo dann och méi staark an da push automatesch Botlane och nach méi an dann. Ja, Da geet einfach alles futti. Wéi s du gesot hues, Top Tower ass just ass just ass One Hit, also vun dohier dat ass normal, dass si elo top top pushen an dann jo. Déi schnell huele fir den Inhib ginn an dann kucke mer wat AK Gaming elo mécht, ob se elo nach hir Chance probéieren eng Kéier e schéinen Engage probéieren woen mam Orianna Ult. D'Bies treffen. D'Lulu ass schon zimmlech low. Ja. Oppassen. Och virdrun am Fight huet d'Lulu sech selwer geulti, obwuel Oh, kee an ronderëm nach war. e Spear. Just esou erwähnt. Ah, dat deet wéi. Déi Spears déi treffen, also muss wierklech AK Gaming äh, oppassen. Oh, Le léiwer fuck. lo backen, den Inhib fale loossen, well dat do ass vill ze riskant, wann se lo nach wëlle fighten. Mä et gesäit awer sou aus, als wëllt d'Orianna onbedéngt lo engagen. Ult d'Caitlyn, Nocturne ult d'Caitlyn och. D'Orianna huet praktesch kee Mana méi an ass zimmlech low. Gesäit einfach den den Damage einfach Ënnerscheed. Mengen et war wierklech eng eng One Man Shockwave nëmmen um Caitlyn an d'Caitlyn huet och nach en GA an et war wierklech null Follow-up, dat war nëmmen d'Shockwave wat getraff huet an soumadder huet Penna Souls och de leschten Teamfight an domadder och d'Game. Gewonnen. Gewonnen. Voilà. Wat awer nochmal zoen, hues du gesinn, dass äh, no der Shockwave war huet d'Caitlyn bal d'Halschent vu sengem Liewe verluer. An alleng den Nidalee Heal huet huet d'Caitlyn erëm voll gehealt. Dat heescht den Nocturne, deen mat senger Ult op d'Caitlyn gefollowupt ass, als eenzegen och, äh, war einfach stung einfach ëmmer an engem volle Caitlyn do, weess de, deen deen Ja. konnt absolut nix do maachen. Also ja. Bon, hues nach iergendeppes Wichteges ze soen, well äh, Jo, dat war dat éischt Game fir Penny Soul. Voilà, ech dréinen dat scho fir herno. Maan ech dat elo nach an dann. Also zu, zu deem Game kann ech wierklech nëmme soen, ganz gutt gespillt vun Penna Eat Soul. Mee den Highlight war ja wierklech deen, deen Dive vum Baker op den AK Phoenix an dass den AK Phoenix do nach iwwerlieft huet an Nidalee gekillt huet. Ja, ob Net schlecht gespillt. Ja, ob gewollt oder net gewollt war, dat kann een elo diskutéieren, awer war gutt, soe mer esou. Maja, dann äh, maan ech eis erëm d'Musek un an da gesi mer eis dann an der Champion Pick fir déi, fir den nächste Match. Bis gläich, ciao. Hallo an häerzlech wëllkomm zeréck. Ass de Michel och do? De Michel ass do. Ok Michel, maja bon um Moment de Bands wëll ech enke kuerz notze fir d'Reklamm ze maachen an zwar Kane maachen nach eng Viewer Aram sou keng Ahnung nom Game nom Match dann déi déi am Twitch Chat sinn déi kënnen mech dann an kënnen da roueg am Twitch Chat den Sumner schreiwen oder mech da voll spammen am lol an da maache mer eng Viewer Aram déi dann och gestreamt gëtt just for fun an eng aner Saach ass nach Mär hunn vu Videogames.lu hu mer elo Gebuertsdag am Oktober an hu mer eng ganz Gebuertsdagswoch an jo do kann een dann Saache gewannen hei an do an ech posten iech mol de Link vun der News, do kann een da kucke wat alles ass. Mir hu verschidden Artikelen déi da gepost ginn a sou weider a sou virun an voilà de Link ass am Chat. Just dir kanns net drop klicken, muss der selwer kucke goen. An ënner anerem hu mer nach e League of Legends 1v1 Turnéier Donneschdes den 24 Oktober, wat da sou 6, 7 ugeet. Fir 32 Leit ass do Plaz an jo, et ass e 1v1 Turnéier, d'Reegele kommen dann nach méi spéit. An do kënnt der dann äre Skill beweisen an déi éischt 3 Plaze kréien dann och Riot Points als Gewënn. Vun dohier. Méi Informatioune kommen nach, ech wäert dat och an d'Nullgrupp posten, awer da wësst der scho mol alle Bescheed. An yes, yes, kucke mer, ob et eppes Geniales gëtt oder och net. An ech hoffen, et gëtt awer rau an ech hoffen, dass vill Leit matmaachen. An da kucke mer, ween solo am meeschte Skill huet. Naja, sou, gi mer op Benson an Panay zou Band Garen. Wat häls de dovun, Michel? Echt iwwerraschend, awer keng Ahnung, vläit ass jo ee vun AK Gaming dat Garen oft spillt, keng Ahnung, weess ech net. Ech wollt grad soen, déi picken e Zed, déi wëllen e Zed top spillen, ech hu direkt geduet. Bands si schonn duerch. Bands hu mer eigentlech nëmme Kassadin, Fitz an Ahri, wou elo d'selwecht sinn. Ja, awer Orianna ass vun Panel Soul komm. Vue dass de Phoenix awer trotzdem awer e bësse gerappt huet, also e bëssen am Game bliwwen ass mat sengem Orianna, huet huet sech zimmlech bewisen och. An vun AK Gaming hunn dann och de Kess den net de Kesselin, de Shen fir op dat Game virdrun ze reagéieren eben Mee dat heescht gebannt. du du sees de Zed geet Toplane? Ech kéint mer virstellen dass de Zed Toplane Ech géif soen géif Midlane goen an dofir och den Orianna ban. Gi wëll ech lo mol denken. Ja also, also ech, ech, ech ginn der Recht was du sees, also en Zed ass definitiv e bësse méi effektiv äh, Bot äh, Midlane wéi Toplane weess de. Dat ass net onbedéngt ja. de Garen do deen du countert gell, mee ähm, allgemeng du kanns och Malphite picken, dee countert och an äh, du kanns och sou weess de sou einfach Tank an dann gees du Armor an dann ass dat gutt, da kritt den Zed dech schonn net méi gekillt an äh. Naja, do muss ee kucken. Den Thresh nach eng Kéier open gëtt net gepickt vun AK Gaming. Oder nach eng Kéier fir Panda Eat Soul. Dat ass e Pick, deen deen hat ech hinnen zwar net gelooss, éierlech gesot. Also, jo, ech weess net wisou AK Gaming do elo schonn hire Midlaner pickt. Mhm, mhm. Vläicht sinn se dovun ausgaang, also wéi s de soos och, dass Sett mid geet a fir dass eben hir aner Picks einfach hidden bleiwen, einfach de Midlane gepickt, fir net weess de hiren AD Carry Präis ze ginn oder hiren Toplaner. Ja. An well ech ka mer virstellen, dass d'Elise einfach an den Jungle geet an muss kucken, muss kucken. Jungle a Renekton Toplane, da kënne se dat counterpicken. Den Ezreal wonnert mech och zwar grad iergendwéi, gell? Bon, Ezreal ass staark trotzdem. Top spillen. Jo kloer, Elise Top ass, ass, ass dran. Also géint de Renekton. Geet dat gutt, ja. Ja. Wat ech awer wollt soen ass, den Ezreal wonnert mech iergendwéi. Ah voilà, do hu mer awer och de Corki dann och schonn ageloggt vun. Ee vun de meeschte gespillten Champs, ADCs, pardon, an der Lescht. Trinity Buff ass Corki einfach lo wierklech rem am kommen, einfach nëmmen Trinity an da Bloodthirster an da mëss de einfach Sorcerer's Shoes an du bass gutt. Mee fréier war dat jo och gutt, fréier bevir den Trinity Nerf komm war, war war Corki och ëmmer béis wéinst Trinity, ne? Ah jo. Voilà, an do. Ech weess net aus wéi engem Grond se Trinity gebannt hunn, mee ech mengen et war einfach rëm sou eng Idee vum vum Morello, e better Nerf Irelia, Trinity Irelia, nerfe mer einfach mol Irelia an d'Item wat Irelia ëmmer keeft. Ja, klar. Ja, an do gesi mer awer den Malphite. Muss nach kucken, wien do jungelt a wien do net jungelt. Naja. Malphite Jungle ass net grad effizient an der Lescht, also. Jo, Malphite mécht sech besser top, gell? Kann do méi gemittlech farmen, well mat senger mat senger Passive um op der W ass et jo, huet se jo och den den AOE Autohit quasi. An kann och domadder e bëssen säin Tower deffen. Ass gemittlech relativ an der E kanns de och zimmlech gutt clearen. Ass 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 e ganz gudde Pick eigentlech géint Renekton. Sou et ass e ganz séchere Pick, e stabile Pick also. Et wonnert mech dass se lo net direkt Teleport mat him huelen. Bon vläit änneren se jo nach. Jo muss ee kucken. Mee och och d'Ulti ass zimmlech vill Utility well Wann s du do dee Set, wann s du dee Set do geultit kriss an du kënns ultra krass de Follow-up op dee Set oder op dee Corki, dann dann ass der Husch, dee mécht do nix méi, ne, also. Also wéi ech dat e bësse gesinn, ass esou d'Team Composition vun AK Gaming e bësse méi esou op op d'Lanes iwwerliewen iergendwéi opgebaut, wann ech dat esou soen soll. Well sou wat s de kucks, Zed ass jo gepickt ginn an dann picken si direkt Gragas, well se wëssen, mat Gragas kënnen se géint Zed iwwerliewen. An Renekton ass gepickt ginn an dann picken si Malphite, well se wëssen, si kënne mat Malphite Lane iwwerliewen. Mee wann s de d'Teamfights kucks elo, muss de awer schonn zouginn, datt AK Gaming zwar net dat perfekt Team dofir huet. Am Verglach zum Panda Eats Soul wäert dat, fannen ech perséinlech, datt Panda Eats Soul do e bësse besser gepickt huet. Fir d'Teamfight elo. Jo, also Penna Soul huet jo och rëm rëm mat mat hirem Jarvan einfach den Engager an dann hues du nach en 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 déckt Krokodil wat do Rampage geet an der Backline an jo mat der Ulti gëtt et gëtt dat Krokodil zimmlech grouss an déck an währenddessen hues du den Corki deen einfach do seng ronderëm ballert an Sett jo De Sett deen entweder huet de Sett da scho vir virum Kampf iergendee gekillt oder ultit einfach een am Kampf, killt dee schnell an ass mat senger W erëm Sett ass raus. einfach nëmme esou degueulasse gaangen. Deen dee muss einfach gebannt ginn. Ech weess net wisou se elo Shen gebannt. Ech mengen si si wäerten si wäerte wahrscheinlech dee Shen esou gehaasst hunn einfach géigen op der Top. Ja, dat ass wouer. Ass och nerveg éierlech gesot. Esou schwéier ze killen an dann pusht en déi ganzen Zäit. Ginn gi Méiglechkeeten do deen och ze killen, mat engem Vladimir oder mat engem Darius. Mhm. Ja den Nocturne Pick war schon net schlecht. Se hätten vläicht bësse besser kéinte spillen. Sinn ech si wierklech gespaant ob d'Taktik elo vun AK Gaming trotzdem nach opgeet, well soubal se et wierklech hikréien zwar de Zed kleng ze halen, wäert deen och net elo kënnen den Ezreal Downbursten vun 100 op 0. Nee, dat sécher net. Wann dee Sat do kleng, wann dee Sat wierklech do net an eist Game gelooss gëtt, dann hu mer den. Dann hunn se wierklech eng béis Chance. Also eben well dat och déi Taktik eben, feed net, also gitt keng Kills un d'Géigner early game an dann leeft dat, well dann sinn se och am Game. Well hei goufen se einfach déck early aus dem Game gekickt. Ja. Also dat war mengen ech zumools Botlane, wéi s de do verspéit och an dat Game eranzekommen. Naja, ech man awer nach e bësse Musek un, da gesi mer eis bis gläich. Dat ass zwar net méi esou laang, awer trotzdem. Bis gläich Jungs, gesi mer eis dann. Bis gläich. Wéi och scho grad ugesot, hu mer dann net laang Musek, bësse Kasabian, bësse mol eppes anescht als deen Dubstep-Gedéngels do. An naja, ass de Michel do? Jo, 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 okay, sinn Michel do. ass Mir do. wëll, mir wëllen nëmmen nach eng Kéier schnell dem Dokter Pineapple seng Mamm a säi Papp gréissen, ganz wichteg. Ja, okay. E klenge Gefalen. E klenge Gefale fir den Dokter Pineapple. An ech gleeft, ech hoffen der Madame an dem Monsieur Pineapple geet et gutt. Bon, mär gesinn awer Dem direkt Monsieur Action hei. Pineapple. Majo, de Philippe, den Trash huet scho geward, hie gesäit si also soumadder Level 1 schonn do eragoen. Galux Trotzdem gepingt fir probéiert, ronderëm ze lafen, ne? jo, trotzdem probéiert AK Gaming, jo, wéi s de sees, nach weider wëllen, wëllen de Blue wéinstens warden, mindestens kucke fir awer Level 1 do nach bëssen ze fighten. Den Jarvan gesäit et mat der Flag Toss. Trash Hook leider net gelant. Denken déi wäerten do einfach nëmme warden a backen. Muss Oder och bal net dat ass e warden. bëssen ze risky eventuell, well den Iwwerraschungseffekt ass fort, gell? Also. Et war, et war awer eng gutt Idee, well mat Elise Level 1 hues de awer scho Kill Potential do. Dat ass sécher. Mat Elise hat och elo seng Wee geskillt. Ass dat, ech weess Jo et net. dat. Ass dat normal? Soubal se, jo natierlech, soubal se face checken, dann dann ass trotzdem nach ëmmer Kill, well face check op 5 Leit ass egal wat se geskillt hunn, Haaptsaach Damage an du bass dout. Mee Dat stëmmt allerdéngs och erëm, jo. soubal soubal d'Elise elo zum Beispill e EU gefaangen hat an domat et Cocoon geholl hat fir den fir de Kill halt 100 Prozent ze hunn, wär dat esou risky gewiescht, well du hues jo gesinn, et huet net geklappt a lo mam Cocoon an den Jungle a muss d'Botlane e bësse méi hëllefen. Den blöd Idee dann. Enke d'selwecht wéi virdrun am Game, normale Start, den Jungle Buffs schnell. Däerf ech erwähnen, dass den Baker do villes vir huet, he, mat sengem Set. Mat sengem Red Elixir an engem Red Pot do direkt Action maachen he. Du dat ënne schon geännert den hier schieben dass do Nee dat huet ech nach net geännert. Merci merci. An der Mëtt gesäit ee schon zimlech vill Action. Great hei. Jo de Red Pot wéi s de sees gell, de Baker huet eppes vir, hie wëll do onbedéngt e Kill hunn. Also en huet awer scho béis Damage gefriess vun vun der décker Panz do, déi de Gragas do ganz Zäit op hie schmäisst. Ähm, an dann an déi déi Schampesfläschen do, déi déi dinn awer mat der Zäit wéi, well begra be net on net onbegrenzt Sustain, ne? Dat stëmmt. An hei kuckt op der Toplane ass scho bëssen Action, d'Jungler treffen sech hei un. Steve gëtt zimmlech zimmlech low, mee de Renekton kënnt him hëllefen an dréckt Elise do erëm fort. Jo, also dat dat kéint wierklech schif goe fir AK Gaming, well de de Malphite huet guer kee Mana méi. Also bëssen, e wäert e bësse vill verschwent hu fir d'Minions ze kréien. Bëssen oppasse lo. Den Hook um Janna, ui dat ass zimmlech low ginn, de Burst einfach vum Corki ass och ignite ginn, deen ass och schonn down, mee iwwerlieft duerch e Flash an Janna Shield. Bon, Corki ass elo relativ low, deemno wéi kann dat extrem risky ginn. D'Janna entscheet sech och ze bleiwen, dat healt sech elo an de Pots erop an huet jo just nach e Pink Ward an der Täsch, awer. Dass dass och squishy ass zimmlech low um Mana, also nach een Hook um Janna an se ass direkt dout gell. Jo mee Ezreal deen kéint an där Zäit de Corki ewech bursten an dann hues de en Support géint en AD Carry an e kann Ezreal gratis farmen. Ech menge mol den Trade wär extrem worth awer wann den Ezreal lo net. E Gank op der Toplane, weess net obs dat gesinn hues. Ja dach ganz Ass kuerz. leider schief gaangen, de Cocoon ass net net getraff. Uff den Hook leider gemisst um Ezreal. Voilà, den Ezreal kritt ganz Zäit. Ass geféierlech low, Corki ass wierklech geféierlech low elo, muss wierklech oppassen. Ech wollt grad soen, en huet grad zwee, dräi Autohits, gratis Autohits gefriess. Ja, ja. An trëfft och mat Qs. Domadder ass de Corki och gezwongen back ze goen. An den Ezreal kann e bësse free farmen, wierklech gutt fir heen ass. Toplane ass och scho gebackt. Baker ass eng Kéier gebackt, huet Forward Port nach net aktivéiert. E waart nach op seng Geleegenheet. Weess net onbedéngt ob ech ja gell mee ähm, ech weess net onbedéngt ob ech e Ford Pot geholl hätt fir géint de Gragas. Ford Pot ass ëmmer riskant gell, also weess dat ass ni sécher dass de Kills mat kriss an du brauchs de Kill fir dass dat dat iwwerhaapt déi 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 Investitioun iwwerhaapt eppes wäert ass. Ja, dass dat klappt. Uff, hei gesi mer zwar den Hook um Jenna, dat kéint wierklech First Blood sinn, geet geféierlech low, de Steve ass och schonn do, also First Blood fir de Corki, mä den Ezreal kënnt fort, do si mer da Gott sei Dank keen Double Kill. Jo, war bëssen overextend, bëssen ze laang op der Lane bliwwen. Ok, ech war lo grad déck verwirrt firwat den Malphite lénks war an den Renekton riets, mee jo. Oh, do kënnt den Ignite op de Baker. Fast Pot, dee gëtt him bësse Liewen, hie flasht dran fir den Auto oh, an kritt de Kill um oh, Gragas, ganz schéi gespillt. De Steve war och direkt do fir ze hëllefen, also falls de Gragas dann komm wier, wär de Steve direkt do gewiescht. Dat war wierklech, do huet de Fortpot awer gerett, also muss een awer soen, et huet sech gelount déi Investitioun. Ja, lo war et gutt. Toplane gesi mer och erëm bëssen Action, dat hält jo guer net méi op hei. Geféierlech low Bait. Oh, do kënnt och de Flash op de Cookies. Cookies stierft. Den Akanotalis misst nach ëmfalen. Oh, dat war knapp. 30 HP. No. An do kënnt de Gank op de Kabuti, mee. Hie wëll d'Lampe net drécken. Hien wackelt einfach direkt wech. Hat de, hat den Treasure scho gefléit? Ech weess et net. Well deemno wéi ass vläicht eng gutt Idee den AD Carry matzezéien, wann den AD Carry grad low HP fort wëll lafen. Bon, mol kucken. Awer. De Lee steet nach ëmmer do. Et, oh, et huet de Cocoon gemisst. Dat ass wierklech. Schued. Blöd gelaf, jo. Dat. Also hätt dee Cocoon getraff, wär doudsécher den Corki lo gestuerwen, menger Meenung no. Dee definitiv. An ech denken, dat do wär och machbar gewiescht. Also deen hätt e kéinte rot. Mee bon, weess de, ech mengen, soubal een esou ënner Drock ass, gell, ass wierklech ëmmer schwéier. Jo, mir gesinn och, dass Gragas an an Elise zu prett sti fir en Dive. Du muss just nach déi 3 Minions, 2 Minions. Oh, lo kënnt d'Ulti schon direkt. Ulti hei vum Gragas. Cocoon trëfft och, déi sinn 100 Prozent dout, déi béid. Mee de Steve ass mëttlerweil ukomm fir ze hëllefen. Si ginn op den AK Phoenix, deen den Tower tankt. Dee gëtt geféierlech low, stierft och a soumadder ass et am Moment 2 fir 1. Den Zed ass ukomm op der Botlane, ult direkt den Ezreal, deen iwwerlieft awer a soumat ass de Zed wierklech a Gefor. De Steve probéiert him nach ze hëllefen, mee den Exhaust dee verréngert einfach säin Damage esou vill, dass hien d'Elise net méi down kritt. Domadder ass et schlussendlech trotzdem. Beziehungsweise mat dem Exhaust huet den, den de Baker huet mat dem Exhaust einfach och, och guer net getrade, e war einfach just um Fortlafen. Den Exhaust huet elo och. Nee, nee, en huet, en huet äh, nach e puer Spells op d'Elise gemaach an huet awer gemierkt, en hat nach vill, vill Damage, well och wéinst, och Ja, duerch mat den Spells, Exhaust nach. ja kloer, dat ass, ja, d'Spells nach, Mee, ja. ja, mee déi maache jo och Ja, ja, kloer. Damage. Ähm, mee, äh, wat wollt ech soen? Ech weess net méi, wat ech wollt soen. Aber dat war bëssen, dat war bësse Balls, gell? Also bëssen ze fréi fir sou Sätz. Ja, voilà. Et hätt, et hätt kéinte gutt klappe wa lo deen Exhaust net gewiescht wär, well wann, wann d'Elise bis down ass, dann hätten déi och bestëmmt gebackt, déi aner zwee, well de Steve jo nach do ass. Dann hätt, hätt de Steve vläit do nach ofgeraumt, dass den Trade awer wéinst even gëtt. Toplane gesi mer hei den Cookies seng Renekton zimmlech low, muss och gläich backe wahrscheinlech. Bësse Rou an d'Spill komm no dem Dive Botlane ass d'Geld praktesch erëm even. Jo den Cookies dee backt net, den ass elo nach nom Malphite gebackt. Ult vum Gragas hei op de Baker, guer kee Follow-up. Ech war dat war éischter. Hei beim Bloober fir deen ze klaue kritt en awer net, well den AKJJ deen hei ewech smite. Jo Jazza Ulti ass e bëssen donieft gaang, mee wat ech wollt soen, déi Ulti war bestëmmt just fir d'Wave ze clearen, fir datt de Zed net den Tower pusht während hien Richtung Blue Buff geet, mee dee Plang ass do leider mengen ech e bëssen donieft gaang. Zed probéiert hei eppes ze fannen, hei ass de Shadow eriwwer. So, bis elo wierklech en actiongeluedent Spill. Gefällt mer. Botlane ass wierklech even an de CS. Ja, das ass insgesamt e bësse méi spannend. Den Renekton ass e bësse vir, mee an och Zed ass e bësse vir, mee dat Game ass 300 Gold weess de bei 10 Minutten, dat hate mer elo scho virdrun, hate mer elo schonn e gutt Stéck méi. Jo eben, eben, do do hate mer elo schonn 3000 Gold praktesch dësem Stell schonn. Leeft scho vill vill besser fir AK Phoenix, AK Gaming. Ok, ech däerf mech elo grad wonnere well de Gragas huet grad duerch de Zed mat senger E gedéngelst. Strange. Naja, den décke Bauch ass vläicht awer net esou déck wéi ee mengt. Problem ass elo dass dass heen de Blue Buff net krut an der Midlane an domadder steet en do e bëssen Boom do. Muss oppassen. Ja. Ulteen. Zed ass wierklech a Gefor wéinst dem Elise. Elise misst awer säi Cocoon flashen dem Zed no. De Steve kënnt awer zur Hëllef. Jo, wéi gesot, den de Gragas huet kee Mana méi. Ass genau dat, wat ech wat ech mer geduecht hunn. En ult an dann bleift näischt méi iwwreg. Ja. Normal, der iwwerlieft de Baker och. Boah, gouf dann enker vum Becken gehënnert, mee. Wa mer Toplane kucken, do huet de Renekton och schonn geult. Do e bëssen. Jo, den Gragas ass um Beckenrand gelaf. Ah, den de Malphite huet och geult, ech hunn dat net gesinn. Ja, Malphite huet och geult, ja. Oh, vläicht huet och, boah, obwuel, mat esou vill AP. Ah, d'Ult vum Azul op der Botlane, uh, dat kéint geféierlech sinn um Corki. Do leeft wierklech ganz low. Also am Moment huet hei d'AK Botlane Dominanz, total. No, de Corki kënnt grad net un d'Lafen. Mir musse kucken, net ob elo just der Fage, wa säi Sheen mol kënnt, dann wäert dat e bëssen anescht ausgoen. An äh. Der Toplane gesi mer de Renekton wierklech geféierlech low goen. Malphite huet e wierklech laang gechased, laang geschlo. Gesäit esou witzeg aus, wann zwéi Tanks sech einfach dout kloppen. Ja, dat ass extrem, extrem witzeg, mee den hei de Showmeeschter geet zréck. An jo Mepha huet kee keen kee Mana méi an jo Renekton hat kee Liewe méi. Huet déi Wave do nach agepusht an dann huet hien awer och zréck komm. Steve war och un dëser Stell fir de Tower ze deffen. Leet nach eng Ward virun dass en a Richtung Midlane leeft. Oder hunn se eigentlech komplett Vision iwwert de River, also kéinten, hätte kéinten. probéieren den Drake elo ze man, vue dass d'Botlane och gebackt ass. Jo, do ass nach en Award fir de Blue Buff vun Panel Seul erauskomm, fir eben dem Gragas nach méi de Blue Buff ze denyen, weess de, dat war virdrun nach getimed, du weess och ongeféier wéini dee kënnt, deen éischten, awer deen nächsten, deen ass, déi wäerten do bereet stoen. Nach eng Kéier d'Ult vum Gragas um Sett. Ech denken hie hie wëll en einfach ëmmer sou low wéi méiglech halen, domat deen iwwerhaapt näischt méi ka maachen. Dat stëmmt, dat ass déi eng Méiglechkeet, also déi eng Aart a Weis wéi s de kanns géint de Sett spillen, hal einfach sou low wéi méiglech. An déi aner ass e bëssen, kal wann s de Ult, E, wéi keng Ahnung, e bëssen, soe mer wann een, ech nennen se emol Faker Plays, hien huet jo domadder scho e puer Saache gerappt. An domadder kéints de och natierlech e Set bësse fäerdeg maachen. Der Toplane leeft am Moment den éiwege Kampf, den Renekton huet scho rëm geult. Dat ass einfach War och net Klopp vun den Tanks. Ah voilà, war och net, huet 120 Sekonne Cooldown, weess de, dat ass elo net net d'Welt. Mee hei gesi mer den éischten Dragon Attempt vun AK. Wéi déi ausgesäit, wäerten se deen och kréien. Oh, den Hook um Ezreal. De Steve geet ran fir d'Elise nach ze killen, mee d'Elise krut awer nach den Drake gesmite. Do kënnt och de Baker elo un. Den Chase geet weider un de Rescht vun den Teammembers vun AK. Mir gesi lénks de Baker, dee mécht de Kill. Riets kréie se de Gragas, pardon, gehookt, mee leider net zeréckgeflinkt. Dat ass net schlëmm, si krute lo zwee fir en Drake. An e Blue Buff. Dem Gragas nach de Blue, jo. Klauen dem Gragas nach de Blue. Kritt de Saz, dat ass zimmlech gutt fir heen. Huet Cooldown Reduction an Energy Regen, extrem hëllefräich. Majo, wat ech nach wollt soen ass, den déi Janna Ult war net war e bëssen ze fréi, vue dass dat stung genau net dran a gouf domadder genau net zréckgestouss, also ne also weess weess scho wat ech mengen, wann de dat éischter rageweet wär zum Beispill, da wär deen nach no hanne geflunn, da wär dat vläicht e bëssen anescht ausgaang an. Ech denken et wäert erwaart hunn, dass de Baker halt direkt ult an war e bëssen do erschreckt. Well si haten och och net sou vill Vision gell wann s de kucks. Jo. Well jiddefalls huet de Baker vun deenen aneren ewechgehalen an huet sech dofir selwer zwar geopfert, mee bon, deemno Dat ass, wéi. dat ass wat e Supporter mécht, en opfert sech fir säin Team. De Good Guy bei League of Legends. Jo, dat ass, dat ass esou, he. Mengen, e Supporter muss Gold stierwe ass kënnen. iwwerraschend nach ëmmer gläich. Gut, Ult hei um Zed. Boah, mee Gragas huet kee Mana. So, Counter Engage vum Baker. Ult heen, jo, wéi s de et sees, hien huet kee Mana. Uh, nice Play, et kënnt do e bëssen vum Elise. D'Elise repelled awer, geet op de Baker an de Baker wäert do och wahrscheinlech, jo. Voilà, schéi gespillt. Wat ech awer nach wollt erwähnen, de Baker huet jo awer schéin Iwwert dem Gragas säin Champagnerfaass do, also säi Faass quasi och geweet, fir yeah. Damage mol ze escapen. Dat war lo awer net Schnëtt ginn, e wollt de Kill hunn, ne? Naja, gesi mer hei Lead war am Moment zwar nach vun AK, mee dat kann all Moment ëmdréinen, well an deem Game hei ass de ganzen Zäit no vir an no hannen. Mir gesinn Teams. Kuck enker elo den Ënnerscheed vum Gold, gell, et sinn 300 Gold mat 17 Minutten. Ja, das ist wirklich extrem even. Dat ass eben dat, dass den, dass eben ähm, mol net an CS, bon, Midlane ass, kanns mol net wierklech soen, wien, äh, bon, du ass just Gragas ass e bësse méi sécher mat senger Armguard, mee bon, de Sett huet och seng säin Brutalizer, kann net wierklech do ähm, Rabraddele goe wéi vir ass. Weess just dass Botlane genau dat selwecht. Also du gesäis den Ezreal dominéieren op der Lane, awer wann s de elo d'Statistike kucks, CS an Kills, weess de, dass Corki vir. Ja, ja. Awer den, den Ezreal dominéiert awer op der Lane. Also schwéier soen. Well gesi mer an Elise gank Leader duerch e Ward an ähm, Planet Soul backt och. sécher raus. Gragas seng Ulti ass och gepoppt gi fir fir e Gank ze verhënneren, beziehungsweise net ze stierwen géint en Jarvan Gank. Den Jarvan ass mëttlerweil schon op der Botlane ukomm, probéiert eppes ze rappen, mee Tornado hält leider dovunner of. Jo, an ass och ass jo och duerch duerch e Ward gelaf an jo, muss mer kucken, si 400 Gold nach ëmmer, och och mat Draach, gell, also dat ass alles sou Oh, de insgesamt. Malphite ass an der Mëtt, kéint elo wierklech geféierlech si fir de Baker. Bon, hie shadowt einfach eriwwer. Domadder kann den Renekton elo mol nach schnell den Tower pushen an zwéngt den Malphite soumadder erëm zeréck ze kommen. Jo. Ja, den nächsten, ah, den nächsten Drake ass eréischt an zwou Minutten. Ah, was ech grad soen ass, den äh, de Fong ass deen vun den Kills a vun den äh, CS, so, okay, schléit dat mengen ech e bësse Richtung Panaizoul, mee den Draach do huet dat ganz rëm Ja, ewe gesat. dat. Uff, dat hätt bal e Mad Life ginn, jo. Mm, ja, naja, awer et war just, just, just. Bon, se mussen awer backen do, well. Den Steve geet nach eng Kéier op Botlane fir do den Tower ze pushen, mä de Gragas ass och ënnerwee. Ah, an der Toplane gëtt schéi provozéiert, de Malphite spillt mat sengen Emotes ronderëm, oder mat senger Laach. Ja, mee de Schwammeeschter huet dat guer net gär. Wien, wien ass de Schwammeeschter? De Renekton. Ah, Passt jo och guer net op d'Skins op. Ja. Okay, ja, Skins sinn mir net sou wichteg. Oh, oh schéine Gragas-Play. Mee den Jarvan, deen rett hien do. No, also mat sengem leschte Mana nach do probéiert eppes ze rappen, mee. Elo guer näischt méi iwwereg, mee packen awer trotzdem hiren Tower ze verteidegen, well et huet schlecht ausgesinn. Mir gesinn de Sett och elo Botlane la ah nee nevermind. Du hues einfach vun der wéi Lane gelaf, awer wann du scho vun alleng aus der Vision do leefs, da muss du einfach schon äh, muss du schon Drock do, weess du, dann ass schon direkt sou, ja, zumools als Sett. Mir gesinn hei den Blue ass up vun vun AK. Also de Schmei de Smite ass scho raus, dat do kéint elo schif goen. Huet de Steve säi Smite? Jo huet en. Kéint e klauen? Nee, si decidéieren sech fir op d'Elise ze goen. Gëtt geult an ass och direkt dout. Dat ass da schnell gaang. Blue geet den éischte Blue no 20 Minutte fir de Gragas. Jo, mee dofir kënnt den éischten Draach fir Pin Pelle Soul mam Jungler deen down ass, de Smite dee feelt ass einfach. Genau. Do gëtt net, do geet, bon, Ezreal geet nach e bësse kucke fir poken, gëtt awer Den Ezreal gehookt. gëtt gehookt an de Jarvan spréngt drop, de Corki ass och elo do, also Damage genuch hu se. Dee ass zwar leider fortgeflasht, den Ezreal, mä d'Janna huet kee sou Gléck a stierft. Jo, dat war nach déi déck Rakéit vum Corki. Do, also lo mëttlerweil, en huet säin Trinity, en huet seng, seng Sword Boots, also de Corki ass grouss um Kommen elo. Also muss ee kucken, ob de wierklech den Ezreal do nach mathëlt. En huet mëttlerweil och. Nach eng Kéier, oh Schreck, nee, dat war net schlau. Gëtt gehookt an ass dout. Jo, esou offensichtlech och, weess de, du hues och keng aner Méiglechkeet ze dodgen, ausser no, no hannen zréckzelafen. Ja, Vläicht du e kanns Sidestep do no net ënnen, alleng mee higoen, ass nee, en kloer. éischten Zil. Den eenzegen, wat do Da. nach méiglech gewiescht wär, wär Steal mat der Ulti, mee. Ah, dat, dat, dat war witzeg gewiescht. Eng aner Méiglechkeet hat den, den arme Jong do awer elo net. Ja, soumadder ass dat den éischten Draach fir Panda Eat Soul. A lo gesi mer och rëm den 3000 Lead, 2000 Gold Lead. Mee hei den Big Baker ass wierklech a Gefor, stierft och. Net opgepasst. Jo, AK Phoenix Gragas mat, Damage. mat sengem Blue Ass schon Buff, héich. mat sengen Armguards, also. An elo nach, wéi gesot, elo nach net dat iwwer mega Damage Item, well wéi gesot, den den Fiends Déngen mat Magic Resist Mana Regeneratioun. Jo. Ja, nee, ähm, sou wat s de kucks, Gragas brauch net vill, well äh, d'Wäerter vun der Barrel sinn einfach phänomenal gutt, geil. Jo, Stack jo. mega nice mat mat äh, Ability Power. Mee bon, sou wat s de kucks, den ähm, Corki, deen huet sech elo de Red Buff geholl an dat wäert him elo nach gutt op der Lane hëllefen. Ja, dat ginn ech der Recht. Mee wat soll ech soen, jo, Toplane ginn och déi zweemol Sunfire an do gëtt nach méi gepusht wéi elo, sou wéi soss, hin an hier an hin an hier. Ähm. Renekton huet elo 50 CS méi, baut dee Lead ëmmer weider aus. Ja. Nee, wat ech awer nach wollt soen ass, wat, ähm, ähm, bon, mir gesinn en, en Gang Top vun Jarvan, bon, mee den, den Akanatalius mat sengem Malphite, deen ass relativ äh, tanky, also net relativ, deen ass tanky. Oh, An hei den gesäit Hook den um Hook. Ass op der Botlane, mee d'Elise ass do fir do anzeschreiden a soumadder kënne se Kill um Thresh sécheren. Oh, dat ass jo nach. D'Janna ass am Red Buff gestuerwen, Ja, jo. voilà, wollt grad soen. An äh, ja, dee Corki, hm. Vläicht kritt en den Ezreal do gesniped. Just, just. Bon, en huet awer schéi reagéiert mat senger Ulti. Mee do kënnt Gragas, dee wäert elo seng Ult schmäissen. Oh! Oh, eng wonnerschéi Barrier, muss ech soen. Ja, dat ass Also. recht. Dat huet him d'Liewe gerett. Dat war wierklech ganz gutt gespillt. Denken, den AK Phoenix wäert sech do geduecht hunn, deen hunn ech mat enger Ult. Ja, leider net. Nee, dat war elo näischt, näischt ginn. Bon, ech kréien awer op déi äh, Gelegenheet, wann déi zwee Tanks vun do erëm erofkommen an bësse matspillen. Well äh, ech ka mir virstellen, dass déi, déi, wéi scho virdrun an der Champic gesot, déi Malphite Ult rappt do bestëmmt eppes. Wann s du domadder engaged, dann äh, Jo, mol kucken. Si hunn gudden Engage an gudden Disengage. AK Gaming. Wat se wat bedenks zwar de Corki ass gefeed an de Zed huet awer mëttlerweil och scho gudden Damage. Mir gesinn hei de Renekton deen hëlt dee poppt seng Ult. Den uff de Gragas ult de Renekton fir ze iwwerliewen, mee en huet net gemierkt dass de Zed och schonn do ass. Hien ass dem Gragas nämlech nogelaf an deen huet och elo de Malphite gekillt. D'Elise an den Ezreal sinn Toplane och elo ukomm, domadder ass et elo, oh den Jarvan hat ech net gesinn, eng 3 ewéi 3, den Jarvan ult déi, oh kann ech A drécken hei, sou hei gesi mer schonn zwéi Stéck gestuerwen, 2 v 2 ass et elo, d'Janna ass elo och ukomm, elo waren se all 5 vun AK Gaming top. Duerch den Jarvan, ja den Jarvan ass grad fortgelaf, jo voilà. An Den eenzegen deen net do war, war de Corki, deen dee wollt léiwer de Bot Tower huelen. Jo Corki deen ass geschwë beim Inhib wann esou weider geet. Do gëtt och gëtt och de Pink, do muss bal een hin, well den ka kéint mer virstellen dass den Tower do nach wäert falen deemno wéi, wann de Malphite net staark genuch do ass. De Malphite leeft elo a Richtung Midlane, also déi déi ginn den Tower einfach direkt op wéi dat ausgesäit. Uh den Hook um Elise Toplane. An de Renekton dee followt dat och. Probéiert de Philipp zwar do nach ze protecten, mee war e bësse low ginn duerch déi Tower Shots do. Toplane wäert och elo deemnächst nach falen. Malphite leeft schonn dohinner fir do elo ze deffen. D'Elise kann net all ze laang do bleiwen, ass wierklech zimmlech low. Bon, Malphite ass awer do. D'Ulti ass nach net prett. Do leet also keng Entscheedung einfach direkt weider ze pushen. Wär och e bësse risky, well den Damage vum Malphite alleng geet net duer an wann d'Elise matkënnt, wäert en vläit nach stierwen. Mir gesinn de Baker, dee kënnt hei vun hannen Richtung Toplane, ass scho praktesch do. Malphite ass e bëssen krass out of out of position, huet kee Flash méi an keng Ult un dëser Stell. 2v1 dauert zwar e bëssen, mä si kréien heen. Uff, d'Ulti ass mëttlerweil up. Huet den Renekton bal gekillt, mä deen huet geult fir de restlechen Damage ze iwwerliewen. Kann eng Ezreal Ult ropgeflunn an de Gragas ass ukomm. Ult den Baker, deen och stierft. Ignite de Renekton, geet awer leider net duer. Flasht de Baron an iwwerlieft domadder. Domadder ass et ee fir een. Gutt Ausgang. Si vun der Lane gedréckt a kënne soumat der Toplane pushen, déi wäert och down goen. Den Jarvan engaged hei an der Midlane un den Ezreal, dee flasht raus. Jo, den Toplane ass gefall. Uh, den AK Banjo has left the game. Jo, deen ass och grad einfach laanscht d'Schwäch gelaf, huet den Hook schéi gedodged, awer elo kënnt d'Paus. Jo, si si jo gutt Guys, mä dat hu se och gemierkt, géif ech mol soen. Ech gi kucken, wat am Chat, am Chat steet. Hei steet Legdare och, Jenna LTC, ech restarten och. Jo, all kann allgemeng restart, zu eng kleng Paus an ja. Naja. Uff. Äh, muss ja soen, bis elo wierklech e schéint Game. Dauert äh, also den den ähm, den éischte Lead ass réischt wierklech no 20 Minutte komm, an et huet e bëssen laang gedauert. Das war, also se waren ziemlech laang even, gell? Also den Ding, den, den Punkt Ja, ass, ja. AK Gaming huet do wierklech bëssen un der Schrauf gedréint, dass dat och bëssen besser geet, mee mëttlerweil, bon, nach 27 Minutte sinn déi 3K, 3K, also 3,4 wann ee genau wëll sinn, nach net vill, also. Et war, et war eigentlech bis zum dee Zäitpunkt wou wou den nächsten Drake war, den zweeten Drake, wou einfach AK Gaming bëssen ze laang do stoe bliwwen ass an an och nach eng Kéier den Azul nach eng Kéier fir d'zweet dohinner gaang ass an dann och nach gestuerwen ass. Dat war halt un deem Punkt war réischt déi 3K Gold Virsprong entstanen duerch halt den Drake an duerch déi Kills déi se do nach kruten. Na kloer. Bon, mee wat wëll een no maachen? Mee muss ee wierklech do bëssen elo Teamfight nach of, Teamfights nach ofwaarden, well. Ja, do, do kann ech der nëmme Recht ginn. Dat kann nach zimmlech interessant ginn, och, och wann de Saz zimmlech vill Damage huet. Mengen, wann, wann ähm, eisen Ezreal bëssen op sech oppasst, dann äh, kéint dat äh, trotzdem fir, gutt fir AK Gaming ausgoen, well de Gragas, mir ginn awer schonn mécht gudden Damage. Jo, also Gragas, deen ass, äh, en ass esouguer vir am Farm virum, äh, virum Sett. Bon, en huet zwar 3 Kills manner an en huet och 3 Deaths manner, mee en also en ass net useless, soe mer esou, also bréngt do schonn eppes. Also éischter den Corki-Mensch wou do den Ënnerscheed mécht an haaptsächlech och de Malphite mat mat sengem Engage beziehungsweis de Renekton deen einfach e bësse Rampage geet do an weess de als Tank einfach an der Backline Backline bëssen duerchernee mécht. Ja. An Wéi gesot, muss een ofwaarden. Si groupen sech elo. Elo elo probéieren se den éischten Teamfight probéieren. Mid Tower fält hei. Bon, d'Draach ass och op. Mir gesinn och Renekton leeft, fänkt och erofzelafen. Mee wat ech wëll soen, muss ee kucken, ob de Follow-up do ass mam Malphite sengem Engage, ob do wierklech den Damage kann nokommen oder net. Ech denken deen deen Drake mussen se einfach opginn, well den de Steve de Jarvan hei ass e bëssi low. Ja, Zimmlech risky lo nach do ran ze goen, mee geet si awer probéieren ran. trotzdem den Disengage vum Gragas direkt fir den Drake ze sécheren. Renekton geet ran, stunt Janna, Flash Ult souguer ran fir de Renekton vu sengem Team ze trennen. Genau d'selwecht un der Stell vum Malphite, mee de Renekton iwwerlieft vill méi laang wéi de Malphite a soumadder gesäit den Teamfight, also gewannen d'Pana Eat Souls dësen Teamfight. Jo sech ja. Äh, den Draach den ass scho gestuerwen. Wéi krut Draach dat hunn ech an den ganze Gewulls net matkritt. Dee krut äh, AK Gaming. Dee war, dee war dout just bi, äh, virun dass Teamfight halt ugefaangen huet. Ah, dofir ah, war ja. déi Gragas-Ult jo och direkt komm äh, mat sengem äh, Gragas-Ult äh, einfach direkt Leit direkt zréck ze pushen, bevir den, genau, genau. Draach ze sécheren. Jo, dat war keng schlecht Idee. Ähm. Mee bon, du, du has och recht, gell? Also, de, du hunn gemierkt, dass einfach de Corki hei de gréissten Ausschlag gemaach huet, well äh, zwar huet esou schnell einfach den, den ähm, Malphite down krut, dass, dass äh, halt hire Renekton, hiren Tank nach stung an soumadder konnten si den, den Teamfight gewannen, well ja, soubal däin Team domadder beschäftegt ass, äh, hiren Tank freck ze maachen an hiert Team däin Tank, äh, den Tank den am längsten iwwerlieft, äh, deem säin Team gewënnt dann. Ja, an dat, a was du dann nach e bëssen analyséiers, ass den, den äh, mir de Corki mat sengem äh, Trinity a mat senge Sorc Boots an dann, wann s du dann nach op de Malphite kucke gees, deen huet eng Warden's Mail, e Sunfire an e Sheen, weess du, dat ass absolut null Magic Resistance an de Corki ass elo net Ja. den onbedéngt den AD Carry, deen nëmmen AD Nee, Damage mécht, dat, also. dat stëmmt, dat stëmmt, ja. Vun dohier hu mer do einfach den, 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 de Corki, deen dann, wéi gesot, einfach den Tank zerrappt huet, bevir de Renekton, deen alles huet, Rüst, Armor an Magic Resistance, einfach, do konnt einfach keen eppes maachen. Renekton ass wierklech e Beast, zumools wann e seng Ult, den Dominus, ugemaach huet. Ech hu grad eng Malphite-Ult héieren um. Ja, um Sett. Baker hei, ja um Sett. En ass bal an d'Hallschent gedroppt, mee et war wéi gesot, war ebe kee Follow-up do, dat wat ech virdrun erwähnt hunn, dass eben kënnen se followen mat der Déi Malphite déi Ult. Malphite Ult déi feelt elo, dat heescht den Engage vun AK Gaming ass zimmlech low. Elo ass och nach Gragas Ult raus an natierlech gesäis de Penna et Souls, déi wëssen och, zwou Ult sinn down, elo ass Zäit ze engagen. Probéieren dat den Hook hei um Malphite. De Zed geet och scho ran, hee focust hei de Gragas, probéiert deen down ze kloppen, stierft leider dobäi an de Gragas iwwerlieft souguer. Dat war witzeg. Mee bon, am Moment steet et 2 fir 1 an Penna et Soul ass jo net fäerdeg, si wëllen nach weider chasen. Flash Oh, Hook den vum Hook. Thresh um Ezreal. Dee wäert och elo falen an ass stierft um Thresh. Deen huet sech verdéngt mam Flash, ëmmerhin. Dat stëmmt. Mee dat war wéi grad grad wéi s de gesot hues, dass eben den den déi Ultis déi elo einfach gefeelt hunn ne also ja an dann um Corki das wat se propper opgepasst huet, dass war vun näischt um Corki gewiescht. Uff, Oh, do muss de Zhonyas kommen. Gragas zimmlech low. Ass do nach stoe bliwwen, misst Zhonyas fir ze iwwerliewen. Dat war, dat war dann nach Chance, dass den Thresh e bëssen off-time war mam, mam Hook an dass Ja. och nach en Creep do stoung, well dee war awer sécher dout gewiescht, wann den Hook do gelant hätt. Definitiv. Well s kucks, de Lead ass elo schonn op 5000 Gold no deem Teamfight hei. Awer du muss wierklech oppassen, zemools wann s de nëmmen een hues, deen engage kann an dengem Team, déi Ult awer wierklech ze hale fir d'Teamfight. Na jo, dat dat stëmmt. Den Jarvan probéiert elo e bëssen Baron hei ze clearen. Dat wäert elo dat nächst Objective sinn, wat bal geet. Ja, mir den Jarvan nach e bëssen am clearen an Jo, de Malphite deen ass nach ëmmer net mat senger Magic Resist am Gaang. Dat vläicht net schlecht. Boah, beschiss ech vläicht éischter géint de Zed an och deels géint Corki Damage, awer. Et misst jo net vill sinn, eng Negatron Cloak alleng géif schonn duergoen. Jo, dat stëmmt. Also dat wonnert mech, ass mer grad iergendwéi déck opgefall, dass dat am Fong guer keng domm ass, mat engem Corki AD Carry an AD an der Mëtt ze picken. Well et gouf et jo fréier am Fong net, wou haaptsächlech AD Mëtt gespillt gouf, bevir d'AP Assassins komm sinn. Ja. Ähm, has jo éischter na du fight och Zed grad géint géint Malphite, awer du Zed deen zitt do bëssen de kierzeren ha an do kënnt nach eng Ja, E mierkt an einfach, dass dee vill ze tanky ass, well jo wéi wéi mer jo soten, en huet keng Magic Resist gebaut, en huet nëmmen Armor, ma géint de Zed geet dat duer. Ja, dat stëmmt. Elo entscheet sech AK dann och. Gaming probéiert hei nach weider ze chasen, fannen hei den den Gra oh de Gragas, De de Renekton, Renk deen hei deen bëssen jo an dann nach Fail mat enger geflasht huet, uff kënnt awer oh nach mäi fort. Gott. De, wéi gesot, de Corki deen mécht hei grad mega den Ënnerscheed. Wann s de och kucks, Ja. dat sinn elo grad 40 Farm Ënnerscheed an 8 eent zu engem 3 3 Ezreal. Do feelt extrem vill. Do kënnt vläicht nach de Malphite deen iergend eng rappe kéint. Mee oh no den. Ja, den huet jo keng Ult méi, dat ass jo nach de Problem. Ja voilà an Den, Gragas. den Jarvan war do wierklech zu, zu, zur richteger Stell, war en do, konnt soumadder deen Fight nach turnen an jo, jo den Corki Damage einfach, deen huet do wierklech iwwerzeegt. Ech hat, war e bëssen iwwerrascht wierklech, dass hie souvill Damage mécht. Ja dat ass och, dat hat ech och schonn an e puer Solo-Queue-Matchen, dat war einfach esou, jo géint den Caitlyn, weess de, méchs als Corki jo net vill am Ufank, was eben allgemeng als AD-Carry géint den Caitlyn ass mega Lane-Bully, ne, awer ech fannen op esou Punkt mat engem Fade oder engem Sheen, wou war ech op eemol esou vun engem Moment op déi aner war ech mega iwwerrascht, datt ech mat deem Caitlyn op eemol esou trade konnt an engem déiwe Fight, oder net am Poken, ne, mee. Das, das ass wierklech vun engem Moment, soubal den, déi Trinity do fäerdeg ass, dann ass Corki op eemol do. Dat ass eben déi, ähm, soe mer, wéi, wéi d'Riot Caster ëmmer soen, déi sinn déi, déi, déi Mid-Game Spike, wou de Corki einfach huet, gell. Dat ass gigantesch. Mir sinn och un dëser Stell elo nächsten Drake fir Penade Souls. An do gëtt de Lead dann nach weider op 7 K erhéicht. An am Tower sinn se zwar nach zimmlech d'selwecht. Bon, Panne Soul ass och ee vir, ne, mee. Uff, dat war knapp. Deen Hook war relativ knapp. Also hätt den Hook do gelant, dann hätt man awer wahrscheinlech e doudege Gragas gesinn, well do war quasi alles do. Wat Jo, definitiv, do wär d'Team direkt do gewiescht fir de Follow-up. Noch gesinn. Och den Teamfight, den Zed probéiert direkt un de Gragas ze kommen, huet dee geult, de Gragas, Zhonya ass awer, Gragas Ult ass down, well déi jo virdrun geused gouf fir de Disengage. A mir gesinn hei, de Malphite ass e bësse gefaangen am Team vu Penna Souls, stierft och an den Chase geet lass. Mir fannen d'Janna, dat stierft och elo, mëttlerweil schonn 3 dout fir keen. Elo ginn se a Richtung Mid Tower an eventuell och dann den Inhib. Jo, mä dat. De Baron wär zwar och up, dat wär och nach eng Méiglechkeet. Mol kucke fir wat se sech entscheeden. Baron wär vläicht net schlecht, vue dass déi d'Creeps grad ultra laang brauchen fir dohinner ze kommen, well déi Zäit leeft einfach fir AK of, fir Fanade of, dass AK Gaming respawnt. Mee wat ech awer nach wollt soen, dat ass ebe genau dat wat ech och virdru gesot hunn. Malphite huet propper geultit op den Corki an alles schéi propper, mee et war rëm kee Follow-up do. A Corki deen iwwerlieft hei grad alles, och d'Gragas Ult duerch d'Thresh-Schëld iwwerlieft. Extrem knapp dat Ganzt bei deenen esou. Mussen awer elo wierklech backen, well dat kann och schif ausgoen. Jo, zemools Gragas deen ass och. Rëm Thresh. A wann Ezreal alleng follow-upt. Ezreal Ult, ui. Jo, bon, se spreaden alleguer. Mee jo, et ass eben den, den Ezreal, wann hien alleng, da kéinten se alleguer turnarounden. Wann es, wann do de Stun vum Renekton kënnt, dann ass den Ezreal och ruckzuck weg. Awer gëtt net op. Do kënnt en Chase. Do kënnt en Oh, Chase. de Q trëfft, de Red Buff geet leider, geet Oh. duer. Oh, dat war awer wierklech iwwerraschend. Dat war awer ganz knapp, war also. Ja, den, den Thresh, dee wollt do schnell hëllefe kommen, war awer leider net rechtzäiteg do. Jo, dat war net schlecht, dat war net schlecht. Mëttlerweil si mer op 8k Gold Lead ukomm. An do ginn éischt Preparatioune fir Baron gemaach. De Philgo ass am Gaang ze entwarden, nennen ech dat mol. Bon, gëtt och net dovun ofgehal. En huet de Ping zwar net entdeckt mat sengem Oracle. Mee bon. Oh, wat mech grad, wat ech grad gesinn, en Setz mat GA. Dat gëtt brutal. Also, net nëmme gëtt e lo méi tanky, mee e lieft och zweemol, vun dohier. Si kéinten och un dëser Stell eigentlech probéieren, de Zed e bëssen splitpushen ze loossen. Jo, also mëttlerweil. Ja, erziel du. Ja, deet mer leed. Also et mierkt een, also si hu jo awer och, AK Gaming huet jo awer och eng Teamcomposition déi op Disengage opbaut, mee wéi et schéngt kënne se dat awer och ganz gutt fir en Engage benotzen, andeems se einfach nëmmen d'Leit ausernee rappen, d'Teams bësse splitten. Mee de Problem ass einfach, dass Panda Eats Souls einfach ze wäit vir ass a Gold an domadder einfach alles iwwerlieft. Saz geet net down, a souguer wann e stierft huet en de GA, wat s du jo virdru gutt gesinn hues. An jo, deen eenzegen deen um Corki war, war dat scho méis d'Elise, oder net? War do ganz alleng an hat och keng Chance ze iwwerliewen. Gragas ass nach de leschten um Liewen, nee ma dee huet scho gelunn, de Malphite ass nach um Liewen, dee rennt dann nach e bëssen ëm säin. Ja, dee rennt do e bëssen. Jo, Dee mee wëll nach dem e bëssen Zed do Zäit einfach entgéint. verschwenden. Blue Buff, deen hëlleft him do awer gutt. Jo, mat der E. Do kënnt de Zed awer. Voilà, An Zed ass da. Chase, Chase fir de Gragas. Ja, dat war dat. Lo wäerten se, jo, einfach pushen. Bëssen Jungle clearen, gesäit awer dono aus. Muss Dat halt sinn. waarden, dass Creeps kommen, kënnen dann einfach drop tanken. Jo, kloer, kloer, dat war well AK Gaming ass jo komplett respawned an ja, dat eben den, den, den Jarvan an den Renekton, déi hunn einfach bëssen Kontroll iwwer iwwer Positioning an beziehungsweise am Moment. War vill ze tanky. Jo Sunfire wéi heeschen déi aner Dénger nach scho méi do Randuins an Spirit Visage dat ass einfach iwwerkrass an dann weess de dat sinn einfach déi 3 main Tank Items wou sou mëttlerweil an der momentaner Meta benotzt ginn. Zed Ult um Ezreal dee mam Zed fortgeflasht huet. Dann iwwert d'Mauer Arcane Shift. Mafa probéiert hei en Engage ze fannen, leeft Panda Eat Souls hei no, déi hei backen. Mä mir sinn nach ëmmer keng Magic Resistance vum vum Malphite ne? Wat deen huet sech eng eng Gauntlet do geholl, nach méi Armor. Wat häls de dovun? Wat theoretesch wann se den de Corki direkt down bësse gell, brauchs och keng Magic Resistance. Jo kloer, wann de Corki do fält mat der Ulti a mat jo, mee wat d'Taktik iergendwéi bei AK an den an de Fights ass, dat ass eben wann s de kucks, et gëtt ëmmer iergendwéi mat der Gragas Ulti engaged an da kënnt erëm d'Malphite Ulti réischt dono, mee et ass ëmmer d'Malphite Ulti fir ze splitten, awer ëmmer deen erausgesplitt gëtt. Dat war virdrun en Trash, dee einfach rausgeflasht an Renekton leeft einfach ran mat Jarvan, ne? Weess dann hues du déi, den de Split ass quasi ni grouss genuch an dono kënnt Ja. d'Janna ëmmer dono a split se nach eng Kéier, weess de sou. Awer dann, dann awer sou, vue dass déi aner zwee Tanks schonn am AK Gaming Oh, drastinn. de Renekton deen engaged hei um Voilà. Gragas, wéinst dem Jarvan och rasprangen. Dat kéint eventuell souguer de leschte Fight hei sinn. Mir gesinn de Zed huet seng Ult mëttlerweil erëm, spréngt op de Gragas, deen awer elo Zhonyas. D'Elise ass gefall, de Malphite ass gefall, d'Janna fält och, huet awer nach d'Ult rauskrut an dréckt soumadder de Renekton nach méi no bei säin Team an huet soumadder och nach de Gragas um Gewëssen. 4 fir 1 un dëser Stell. Deet mer leed, dass ech dech ënnerbrach hunn. Nee, dat ass kee Problem. Dat war e ganz gudden Engage vun Cookies of Doom do. Jo, den Gragas war do e bëssen out of position, e bëssen ze wäit raus. An jo, soubal s de mat Renekton Minions virun der hues, da kanns de halt zweemol dashen, slicen, dicen. Jo, voilà. An jo, da bass de direkt um de Géigner drun. An jo, si sinn zu 5, si kënne weider pushen. Set mer nom Finish aus, dat do. Boah, dat dem Zed säin. Si hunn nach 10 Sekonnen, hu se. Sinn zwar zimmlech low, mee si kéinten et riskéieren. Si hunn dem Zed säin GA gepoppt krut an e souguer gekillt, mee dee Rest wäert jo net iwwerliewen. Ulten den Ezreal, Ezreal wierklech low. De Flicker, oh, ah Ignite kritt de Kill. Gesäit aus als giff de Kabuti hei probéieren ze finishen, mä de Problem ass de Malphite säin säin E mécht jo dass däin Attack Speed wierklech fuerchtbar low gëtt a soumadder konnt en net finishen. Jo. Naja. Mee bon, dat wäert och net net méi all ze laang daueren. Ech mengen Nexus ass wierklech open lo. Gëtt lo. Dat ass och ëmmer eng Kéier wat et ëmmer méi schwéier mécht fir AK Gaming fir do nach den Turnaround ze man. Mee bon, den de Baron ass elo up, Timer um Corki si 40 Sekonnen, um Zed 20 Sekonnen, se kéinten dat elo direkt probéieren ze Man rushen. awer net. Zemools och d'Jarve Botlane, weess de, den den weist sech jo do ënnen. Mee entscheeden sech do awer anescht. Vläit wollten se d'Risikoen agoen, well hiren Asyl och feelt. Ech weess net. Ech weess net, ob deem zu deem Zäitpunkt elo den dat wierklech elo den Ënnerscheed, ech weess net. Déi Sue sinn zwar relativ vill derwäert gewiescht an och 4 Mann Baron Buff. Jo eben, an de Punkt dat ass, dass Panda Eat Souls en dann net kritt, well ech mengen elo wann Panda Eat Souls rëm komplett sinn, wäerten se souwisou probéieren de Baron ze man an Do muss AK Gaming wahrscheinlech awer hinnen e loossen. Oh, dat do gëtt, dat do gëtt lusch. Extrem risky ginn. Ech mengen AK Penna Soul huet si lo nach beim Draach gesinn. Do ass grad e Ward am Pit ausgelaf an déi si lo einfach direkt bei bei Baron gelaf. Huet en Ezreal Ult geflunn fir ze kucken ob de Baron grad gemaach gëtt. Oh, se wëssen och dass se wëssen och dass se kommen. Dat ass jo alles voll geward do. De Corki huet och elo en GA. Oh, ja bon, den Zed ass elo weg. Huet en net verkaf? Jo, huet en wahrscheinlech net genuch Suen. Dauert 3 Minutten an huet en nach eng Kéier. Jo. Probéieren hei ze trappen, waarden dass AK Gaming hei e Move mécht, mee bon AK Gaming mierkt och dass hir Lanes einfach gepusht ginn, doduerch dass en Inhib halt down ass sinn all Minions e bësse méi staark. Domadder pusht Toplane an Midlane automatesch natierlech duerch d'Super Creeps. Domadder mussen se, wéi ech virdru gesot hunn, mussen se de Baron opginn an et wär besser gewiescht, si hätten e virdrun gemaach. Oder wéi probéiert. Ech meng déi eng eng Wave déi se do gepusht hunn an déi Geeschter déi do dono komm sinn, waren absolut net derwäert. Jo voilà. Et war et wär zwar natierlech e bësse risky gewiescht den de Baron ze man, mee ech denken 4 géint 3 hätten se dat awer hikritt. Zu deem Zäitpunkt, also op deem Zäitpunkt vum Game, mat deem Lead-Ënnerscheed, mengen ech muss eppes Riskys kommen, soss soss wäert dat näischt ginn. Ech weess net, ech weess net ob s de dech do nach normal erausgespillt kriss. Jo, et ass virdru wéi mer och gesot hunn, Lo d'Zed a Corki hunn de Baron Muff, ne? Wär besser gehat dass Gragas se gehat hätt, beziehungsweise dat ganzt Team halt. Stëmmt. Probéieren hei ze hooken, hunn och d'Elise getraff, den Malphite geet geféierlech low, stierft och um Ignite. Jo, mee dann hunn ech elo nach en Frozen Heart kaf, keng Ahnung, wéinst wéinstens wéi s de soos en Null Magic, also en Megaton Cloak, sou heescht den Déngen. Op mannst dat, dat wär e Muss gewiescht géint d'Corki. Ech verstinn lo de Sënn vun dem Graceless Shawl lo do net esou. A wéi mer gesinn, dived Panda Eat Souls einfach riit duerch. Kënns der natierlech och erlaben. Jo, et mierkt een einfach den Ënnerscheed un de Gold ass einfach spierbar un dëser Stell. Voilà, an do kraze se schonn um Inhib. Ech mengen do kënnt och. GG well played Jungs, schreiwen se. Also ech muss wierklech soen, war e ganz gutt Game, hunn sech gutt geschloen AK Gaming, mee am Endeffekt huet Panda Eat Souls awer dat dee Match domadder heem geholl. Jo, do muss ech der allerdings Recht ginn, dat do war ähm, dat war zimmlech gutt. Se hunn sech laang gehal, se hunn awer mat deem, wéi mer och virdru gesot hunn, deen ähm, den, den Throw beziehungsweise dat Gedraachs do, dat Gedänz am Onesel, dee jo dono erëm eragaangen ass, war einfach de Punkt, wou einfach den Ënnerscheed erauskomm ass, wou se einfach äh, jo, wou se einfach gesot hunn, äh, net gesot hunn, mä wou se einfach nogezu sinn, beziehungsweise wou déi eng hire Lead dann endlech ausgebaut hunn. Jo. Ma jo. Hues de soss nach iergendeppes ze soen zu deem Game? Ähm, also éierlech gesot, ech sinn e bëssen iwwerrascht gewiescht vun AK Gaming. Also ech hat, ech hat elo net geduecht, datt si deen, deen zweete Match nach esou laang duerchhalen, well ech elo net esou iwwerzeegt war vun hirer Team Composition. Mee si hunn awer gewisen, datt se et awer kënne spillen. Also et ass definitiv kee schlecht Team. Jo, also ech mengen, ech fannen insgesamt, dass eis éischt Divisioun extrem, extrem gutt besat ass. An jo, muss ee kucken, ween dann do elo schlussendlech herno am Dezember dann ofsteige wäert a ween dann och opsteige wäert. An ech fannen extrem, extrem spannend, wat am Moment an der éischter Divisioun leeft. An Mä et sinn nach net vill Matcher gespillt ginn, ne? Jo, dat stëmmt allerdings och, ne. Den Déngen ass och nach en E Méinden, no mar, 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 genau mar, do kënnt dunn dann den Herr Dokter Pineapple als Co-Kommentator hei an ech mengen dat waert e ganz ganz spannende Match ginn tëschent Éislek Gaming an Relief Games. Dat war d'Finall vum Turnéier an kucke mer mol op Éislek Gaming sech do bëssen trainéiert huet an esou.